part of Yeah. India. So, Yeah. Dr. G, Yeah. may we start? Yeah. We start by introduce. Just a minute. We give you the signal. Yeah. Because we have to live stream on Facebook too. Okay. คุณเจครับพร้อมยังครับผมโอเคเดี๋ยวผมขอแนะนำผมจะเริ่มบันทึกนะครับ Recording in progress ครับสวัสดีทุกท่านที่อยู่ในห้องซูมนะครับแล้วก็ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทาง Facebook Live ของศูนย์สังเกตศึกษาคณะโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสวันเสาร์นะครับโทษทีวันเสาร์ที่26เดือนกุมภาพันธ์2565นะครับก็ตามกำหนดหมายที่พวกเราได้นัดกันนะครับก็จะเป็นการมาเสวนาเรียกว่าเว็บบินาร์นะครับในเรื่องของในธีมนะครับในหัวข้อคือวิศวะครุภารัตหรือว่าอินเดียที่เป็นครูของโลกนะครับวันนี้ก็ยังอยู่ในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับอายุรเวทซึ่งเราจัดมา3ครั้งแล้วครั้งนี้เป็นครั้งที่4เป็นครั้งท้ายเป็นครั้งท้ายของซีรีส์นี้นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากดร. Adrish Brahmadatta ซึ่งปกติท่านก็จะเป็น visiting professor หรือว่าเป็นอาจารย์อาคันตุกะอยู่ที่สถาบันวิจัยภาษาและวัฒนธรรมแห่งเอเชียที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับวันนี้ท่านก็ได้รับการรับเชิญนะครับให้มาเป็นวิทยากรหลักซึ่งก็อาจารย์ก็รับว่าจะมาเป็นแล้วแต่ว่าอาจารย์มีภารกิจที่จะต้องไปที่อินเดียครับปกติอาจารย์อยู่ที่กรุงเทพอาจารย์ตอนนี้อยู่ที่รัฐโอริสาประเทศอินเดียก็เลยได้ไลฟ์สดมาจากที่ประเทศอินเดียนะครับอาจจะมีความคลุกคลักทางด้านเรื่องสัญญาณบ้างเล็กน้อยนะครับเราก็ได้พยายามแก้ไขแล้วก็เรียบร้อยแล้วครับเราก็เลยมาพบกับอาจารย์ในวันนี้อาจารย์ดริช ปรมทัตตะเนี่ยท่านก็อยู่ที่ประเทศไทยเรานานพอสมควรแล้วนะครับก็เป็นอาจารย์สอนทางด้านโยคะนะครับแล้วก็อายุรเวทครับแล้วก็เป็นอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านนี้เป็นอย่างสูงนะครับพวกเราก็เลยได้เชิญอาจารย์มาเป็นแขกพิเศษสำหรับวันนี้แล้วก็เราก็ยังมีอาจารย์ท่านอื่นๆที่มาร่วมเสวนาครับอาจารย์ที่มีความรู้ทางด้านอายุรเวทแล้วก็ทำวิจัยเรื่องอายุรเวทเช่นอาจารย์ดร.อุเทน วงศ์สถิตย์นะครับแล้วก็อีกหลายท่านที่อาจารย์ครับอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กังวลกัชชิมาครับวันนี้ก็มาร่วมกับพวกเราครับครับผมครับสวัสดีครับครับแล้วอีกหลายท่านนะครับที่ได้มาร่วมกับพวกเราอยู่ประจำนะครับ3ครั้งที่ผ่านมาแล้วนะครับก็ท่านใดที่ฟังแล้วนะครับอยากจะมีข้อสอบถามหรือสนใจอยากจะพูดคุยเรื่องอะไรกับอาจารย์อันดริช ปรมทัตตะก็ถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษได้ก็ถามได้เลยนะครับแต่ถ้าอยากจะสื่อเป็นภาษาไทยแล้วให้พวกผมช่วยสรุปแล้วก็ถามอาจารย์ก็ได้แต่อาจารย์ฟังภาษาไทยพอรู้เรื่องนะครับเพราะอาจารย์อยู่ที่บ้านเรานานแต่ว่าอาจารย์อาจจะพูดไทยยังไม่ได้เหมือนกับที่พวกเราพูดนะครับดังนั้นก็แล้วแต่ว่าแต่ละท่านอยากจะพูดอยากจะคุยอะไรเดี๋ยวอาจารย์จะนำเสนอซึ่งผมจะเป็นคนแชร์ให้นะครับเพราะว่าอาจารย์แชร์มาจากอินเดียนี่อาจจะลำบากนิดนึงเมื่อกี้สัญญาณเราทดลองดูแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแชร์ให้อันดับแรกนี่จะให้อาจารย์ท่านได้พูดคุยกับพวกเราก่อนนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทักทายเป็นภาษาอังกฤษผมก็จะสรุปเป็นภาษาไทยให้นะครับดร.จี now Yes. Please Hello สวัสดีครับ Namaste to everyone. Sorry for the inconvenience from the beginning. So as Ajahn said all about me, thank you for the kind words and thank you for being here. I invite and say my gratitude for being here to listen to me. Ajahn, you will translate, right? Yeah, but you can speak Okay. more. I can summarize your talk. Okay. So first of all, thanks to Silpakon University Department of Sanskrit Study
that giving me this such opportunity to be the part of this program. So Yoga and Ayurveda and the Thai way of life. So as we know today in 21st century, Yoga and Ayurveda both are highly popular, and especially in post-COVID era, means at this moment, it is very much adorable, accepted by many around the globe. And Thailand is one of the place where this indigenous sciences of yoga and Ayurveda is highly adorable and accepted. Let's discuss a little bit about what is yoga. Yoga is the word in Sanskrit which means union or integration or combination, something with another thing. When you combine together, that is yoga. So this practice of indigenous science used to practice in the Himalayan area, especially by the yogis, the Himalayan yogis. And the yogis, they'll practice this science to remain healthy and happy and to uplift themselves to the goal where they can liberate or get the nirvana or to know the supreme consciousness. The yogis, they understand that every individual with the entity, with the physical body, it has something in the core that is the spirit. And the spirit, it has the potency to regulate this body, to keep this body out of bondage or pain or sufferings. They somehow understand through the practice of yoga, one can experience highest level of happiness being in this body, being surrounded by the material world. So the yogis, they developed this science and they started giving to others for their fulfillment of life, goal of life. But also they say yoga, the meaning itself, the union, to understand, to realize, to experience the godliness which is everywhere. This is called the supreme consciousness or the ultimate consciousness, which is everywhere, above us, around us, within us, which indirectly guiding us until unless we understand that spirit. Otherwise, we will trap in the field of suffering or pain. So the yogic science. Yes. ไม่จันไม่แปลสักหน่อย May I translate a little Okay. bit ครับอาจารย์อดิสปรามดัตตะครับท่านไลฟ์สดมาจากโอริสาอินเดียนะครับท่านก็ขอบคุณทางมหาลัยศิลปากรนะครับที่ได้เรียนเชิญท่านมาในรายการนี้แล้วก็ท่านก็อธิบายนะครับเริ่มอธิบายครับว่าโยคะและอายุรเวทนะครับมีความสำคัญอย่างไรนะครับก็บอกว่าในครับขออนุญาตนะครับก็การออกเสียงท่านบางทีท่านก็จะละเสียงอะข้างท้ายนะครับบางทีก็จะฟังเหมือนโยกนะครับโยกก็คือโยคะนั่นเองนะครับครับท่านอธิบายครับว่าโยกหรือโยคะเนี่ยคือปกติอินเดียเนี่ยถ้ามีสระอยู่ท้ายเขาจะละทิ้งเนาะอย่างเช่นนิรวานะก็จะเรียกว่านิรวานเลยนะครับเพราะนั้นอาจารย์ท่านก็บอกว่าโยคะนี่ก็เป็นวิธีการที่จะทำให้เราเนี่ยเข้าถึงความสุขสูงสุดเลยครับก็คือนิรวานได้แล้วก็คำว่าโยคะเนี่ยก็มาจากความหมายมันตรงตัวก็หมายถึงว่าการรวมเข้าการประกอบเข้าหรือไม่ก็การไปอยู่ร่วมกับปรมาตมันซึ่งการใช้คำว่า supreme consciousness นะครับ supreme consciousness นะครับปรมาตมันแล้วก็เรื่องอายุรเวทแล้วก็โยคะเนี่ยนะครับโยคะกับอายุรเวทเนี่ยได้รับการคิดค้นแล้วก็ปฏิบัติสืบทอดกันมานานแล้วโดยฤาษี
รือว่าโดยโยคีนัก นะครับ ปฏิบัตินะครับที่ท่านฝึกแล้วก็สืบทอดกันมาที่อินเดียนะครับ แล้วก็เป็นศาสตร์ที่ได้รับความนิยมมาก โดยเฉพาะหลังยุคของโควิดนะครับ การรักษาสุขภาพด้วยโยคะและก็ด้วยอายุรเวดะเราจะเรียกว่า post โควิดเนี่ยก็ยังไม่ post นะครับเรายังอยู่ในช่วงโควิดอยู่แต่อาจารย์จะใช้คำว่า post โควิดนะก็นี่คือเรื่องของโยคะที่อาจารย์อธิบายมายาวแต่ผมแปลสั้นๆนะครับอาจารย์ครับครับ Okay, Dr. Chi. Yeah. Now, have you seen the screen that I share? Yes. This is the right. This is the first. Yeah. That's okay. Okay. So Okay. you see, the yogic science itself, developed by the yogis, it is not religious. Remember, yoga is not religious. Okay. It is spiritual. The goal is to understand the supreme, where when you connect, you understand or you get the light of knowledge or intellect, where you understand how to live the life happily without suffering. So the yogic science, if you practice yoga on its true nature, you will never suffer in this life. Yoga cannot stop your death, but yoga can keep you out of sufferings and pain and miseries that we receive in every day-to-day life. So that is the science that the yogis develop, and then they pass it to the common man for their health and well-being. So yogic techniques, today yoga means people think it is just physical, some asanas, but it is a science, it's a philosophy where it protects you and it corrects you. It creates more balance in you for a happy life, to know the truth and to live the life happily. So yogic practices are not religious, it is spiritual. In religious, we pray a god or a statue, or we bow the head to believe in something. But yoga says the God itself lives within you. That is Aham Brahmasmi. Aham Brahmasmi. Myself. Aham means myself. I am Brahmasmi. Means I am myself, the God. The God is within me. The spirit, that is the part of the supreme, the ultimate reality, which is within me, which is connecting me to him. So I am myself, the God. But to realize that, you have to choose the path of yoga to liberate, to get that realization. We just not sitting and thinking that, oh, God is within me and I look and I liberate. No, there are many ways to get that goal. In yogic science, we have Raja Yoga, we have Bhakti Yoga, yoga of devotion. Raja Yoga is the yoga of royal path of yoga, where the discipline of yoga is very systematic. Then we have Karma Yoga, yoga of action. We have Jnana Yoga, yoga of intellect. We have Hatha Yoga, the practice of asana, pranayam, mudra, bandhas can uplift us. So there are many ways of yoga. There is Kundalini Yoga or Laya Yoga, where you need to focus, understand the power, the strength, the energy that resides within us, and let me pull that energy and enlighten myself. That is practice of Kundalini Yoga. Okay, sir. อาจารย์ครับ ครับผมอาจารย์ท่านได้พูดถึงว่าโยคะนะครับท่านจะใช้ศัพท์ว่าใช้เป็นคำขยายเนาะท่านก็จะใช้คำว่าโยคิกสายนะครับ โยคิกสายโยคิกเทคนิคแล้วก็โยคิก practice ซึ่งก็หมายถึงศาสตร์ว่าด้วยโยคะแล้วก็เทคนิคของการทำโยคะแล้วก็การปฏิบัติโยคะนะครับอาจารย์ได้เน้นว่าจริงๆแล้วเนี่ยโยคะนี่มันไม่ใช่เฉพาะเรื่องการปฏิบัติต่อร่างกายนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องศาสนานะอย่างที่ถ้าเราย้อนไปถึงครั้งที่2ที่พี่หมอต้อมนะครับได้พูดถึงว่า
อายุรเวทหรือว่าสมุนไพรทั้งหลายนี่มันไม่มีศาสนาอันนี้อาจารย์ก็จะมาในคอนเซปต์เดียวกันคือโยคะนี่ไม่ใช่เรื่องศาสนานะครับแต่เป็นเรื่องของ spiritual ก็คือเป็นเรื่องของจิตวิญญาณครับเราสามารถใช้โยคะนี่ฝึกทั้งกายและใจไปพร้อมกันได้นะครับทีนี้อาจารย์บอกว่าในความคิดในความเชื่อของคนอินเดียโดยเฉพาะคนที่นับถือศาสนาฮินดูก็จะคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพระผู้เป็นเจ้าท่านใช้คำว่าอหัมพรหมัสมิแปลว่าฉันนี่แหละเป็นพระผู้เป็นเจ้าพระผู้เป็นเจ้าก็อยู่ในฉันก็คือพระผู้เป็นเจ้าดังนั้นการฝึกโยคะนี่ก็เป็นเป้าหมายส่วนหนึ่งนะครับจริงๆเป้าหมายสูงสุดเลยแหละว่าเราจะต้องไปรวมกับพระผู้เป็นเจ้านะครับนั่นคือการหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายนะครับทีนี้ครับขออนุญาตนะครับพอดีท่านใช้คำสันสกฤตบางคำนะครับเราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันก็คือท่านใช้คำว่าอาสนะนะครับอาสนะนี่ไม่ใช่ที่นั่งพระนะครับอันนี้หมายถึงท่าในช่วงท่าในการปฏิบัติโยคะนะครับสำหรับคนที่ศึกษาโยคะเนี่ยก็จะเข้าใจคำนี้ได้ทันทีแต่ว่าสำหรับคนนอกสายเนี่ยอาจจะงงสักเล็กน้อยนะครับนึกว่าให้เอาผ้ามาปูเลยครับไม่ใช่ครับใช่นะครับคือจริงมีผ้าปูนะก็ดีนะครับคือสื่อก็โดยปกติเราปฏิบัติโยคะเราก็จะมีเสื่อโยคะนะครับแต่ว่าอาสนะในที่นี้เนี่ยหมายถึงช่วงท่าในการปฏิบัตินะครับแล้วทีนี้ท่านก็แสดงถึงโยคะประเภทต่างๆด้วยใช่ไหมครับครับผมมีราชโยคะภักติโยคะชิยานโยคะนะครับก็ราชโยคะนี่ก็เป็นโยคะแบบหนึ่งนะครับที่ใช้ฝึกอันนี้ก็มีมานานแล้วนะครับสำหรับการทำให้เราร่างกายและก็จิตใจเป็นหนึ่งเดียวภักติโยคะนี่อยู่ในพระคัมภีร์กีตาเลยนะครับภักติโยคะก็คือการอุทิศตัวอุทิศใจทำอะไรก็ตามไม่หวังผลตอบแทนแต่ว่าอุทิศภักดีก็คือมอบถวายแด่พระผู้เป็นเจ้านะครับไม่หวังผลตอบแทนและไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นนะครับแม้กระทั่งความตายนี่คือภักติโยคะนะครับส่วนอีกอันหนึ่งคือชิยานโยคะก็เป็นเรื่องของความรู้หรือว่าเรื่อง intelligence intellectual นะครับก็คือเรื่องของพุทธิปัญญานะครับอันนี้ถ้าใครศึกษาพระวัตคีตามาก็พอจะทราบว่าสองอย่างนี้จะอยู่ในพระวัตคีตาแล้วก็ได้รับการเน้นมากนะครับทีนี้อาจารย์พูดถึงศัพท์ทางเทคนิคของโยคะอีกมากมายเช่นปราณยามะก็คืออัสตางคโยคะเนาะโยคะที่8ครับแล้วก็ปราณยามะปราณยามะก็คือการกำหนดปราณหรือว่าการบังคับลมหายใจครับใช่ครับแล้วโยคะเนี่ยท้ายที่สุดองค์สุดท้ายของโยคะก็คือสมาธินะครับการฝึกโยคะเนี่ยเป้าหมายของฮินดูจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกครับคือการเข้ารวมเป็นหนึ่งเดียวกับพระผู้เป็นเจ้าเพราะนั้นจุดหมายโดยเฉพาะอัสตางคโยคะก็คือโยคะที่มีส่วนประกอบหรือว่ามีขั้นตอน8ขั้นตอนเนี่ยขั้นสุดท้ายคือสมาธิเลยนะครับก็คล้ายๆกับพุทธศาสนานะครับอันนี้ก็ที่อาจารย์อธิบายนะครับมีพูดถึงโยคะนี่สามารถที่จะให้ผลเป็น power เป็น energy นะครับในตัวเราสามารถที่จะเพิ่มความรู้ความสามารถในด้านนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับนี่คือเรื่องของโยคะที่อาจารย์ได้พูดถึงเมื่อกี้นี้นะครับโอเคดร.จี Yes so आजคุณHutan Wong Sathitอาจารย์very nice Ajan thank you it's very nice to that you have very much interest to the science okay you see as Ajan said that Ashtanga Yoga it is in Raja Yoga in Ashtanga Yoga it is explained very well why Raja Yoga royal path of yoga is very important for everyone because this is organized properly organized this Raj Yoga disciplined and very systematic Raja Yoga is very much organized, disciplined, and systematic. Why? Because in Raja Yoga, there is explanation of Ashtanga Yoga.
Many people think yoga means asanas, as you know, in Thailand also and worldwide also. Even many ignorant people in India itself, they think yoga means just some asanas or some kind of pranayama, that is yoga. But in Raj Yoga, it is explained of the Ashtanga Yoga, where there are 8 steps or 8 limbs that explain a common man how to liberate very systematically. Mm. So the first two are related to your daily activities and your role and your surrounding, related to your surrounding, means how you should live the life happily without any fighting, without any abuse or any kind of disturbances, you with your friends or family or your surrounding. That is called yam and niyamas. The first one, yam itself, there are 5 yamas: practice of non-violence, that is ahimsa; practice of satya, truthfulness; ahimsa satya aparigraha, practice of non-possessiveness; satya ahimsa aparigraha asteya, practice of honesty or non-stealing; and the fifth yama is called brahmacharya, practice of celibacy. Means if you practice these 5 according to Raj Yoga, then you can live the life without any pain, you with your society, the people among you, or the society that you are living with. So practice of these 5 protect you. So if a friend or a family member or someone you are working with, they look at you down, then you don't like to face them every day. So that brings negativity. So to protect yourself in the society, yoga says, especially Raj Yoga says, practice of yama: non-violence, truthfulness, non-possessiveness, honesty or non-stealing, and celibacy. These 5 are very important. One must practice. Let me go very little bit. Practice of ahimsa, because if what is violence? In yoga say itself, violence is one is physical, hitting or beating somebody, that is physical violence. One is mental violence. If we think bad of anyone, then also that is violence. We don't hit, but we think negative about somebody. That is also violence. So we should not do that. Then we have physical, mental, and emotional violence. Means if somebody, wife and husband, wife doesn't want the husband to go evening to out, so she create a emotion program by herself that, oh, I have headache, don't go away. That is emotional violence. So we should not indulge ourselves any kind of violence. So if we do that, then there is chances that we will suffer, we will trap in the violence. So practice of non-violence is very important in the society, that keep our dignity and we keep ourselves healthy and happy. If we create non-violence, then we will suffer. So practice of non-violence is very important. It could be direct or indirect, emotional or mental. Very, very important. The second one is truthfulness. If we speak lie in the society, people will not respect us. People will never listen to us. So it is very important. We must practice truthfulness. Then everybody appreciate us. So our energy will be always uplifted. So it is very important according to you. Then we have non-possessiveness. We should not attach too much in the social activities or the people or the social any kind of activities. If we too much active, too much indulge, too much close, then expectation arise. If I have a best friend, I'm very good to him, then what happens? The best friend, when he is in problem, he will expect something. Hey friend, I need 200,000 baht. Or call you and ask you money. And if you do not give, then he will not feel good. So you must develop the relationship in the society, not to be too much attached.
So non-attachment means there should be a gap between you and the person that you love with. So too much attachment, aparigraha means too much attachment, then it will create problem. So you must practice aparigraha, non-possessiveness or not non-attachment. Then you have honesty or non-stealing. So if we are working somewhere, we must respect the time, the discipline, the organization built, the rules and regulation, the organizations built. Where we work, if it is 9 o'clock to go office, so we must be there by 9. If the boss is not come and we arrive 10 o'clock, then people will look at you down. People will not respect you. So in yogic science, it is also explained a practice of yama. And then the last one is brahmacharya, means celibacy, practice of celibacy. So controlling the sexual conduct. And how, if you were husband and wife, the relationship will be limited with the husband and wife. But if husband is not around, if wife is not around, we are going for another, that is, again, we are breaking the rule. People will give us bad name. We will have bad name in the society. It could bring maybe some sexual diseases. So these are the moral conducts in yogic science itself, that how you should live practicing these 5 yamas: non-violence, truthfulness, non-possessiveness, honesty, and celibacy can protect you and dignify you, bring good name and fame in the society. It is very important where yoga has mentioned. อาจารย์ได้อธิบายเรื่องอัสตางกโยคะในลิงก์ในองค์ประกอบในองค์แรกนะครับก็เรื่องนี้เรื่องยมะนะครับยมะจริงๆก็เทียบเท่ากับศีล 5ของพุทธนี่แหละเนาะอาจารย์เนาะก็มีปฏิบัติใกล้เคียงกันเลยนะครับก็คืออหิงสาก็ไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนใครนี่แหละครับแล้วก็อัสเตยะก็คือไม่ขโมยของใครนะครับแล้วก็พรหมจารียะก็คือไม่มีเพศสัมพันธ์กับใครก็จริงๆก็เป็นภาษาธรรมดาแต่จริงๆถ้ามีครอบครัวก็สามารถที่จะงดเว้นได้ครับหรือว่าก็ผัวเดียวเมียเดียวนะครับไม่ไปประพฤติผิดในการอย่างคำที่ทางเราใช้กันนะครับนอกจากนี้ท่านก็ยังแต่ว่าเวลาทำครับผมครับอาจารย์เจอต่ออ๋อครับนอกจากนี้ท่านก็ยังพูดถึงข้อปฏิบัตินะครับทำให้จิตใจปลอดโปร่งโล่งเบานะครับอย่างเช่นอปริคหะนะครับก็คือการไม่ยึดมั่นถือมั่นนะครับบางครั้งบางทียึดมั่นถือมั่นเกินไปก็ทำให้เกิดความเครียดนะครับซึ่งก็ทำให้สุขภาพจิตเสียด้วยนะครับก็มีสัตยะแล้วก็การยึดถือความจริงเนาะก็คือศีลของเราเนี่ยการไม่พูดปดนี่ก็ตรงกันข้ามกันเนาะก็จริงๆก็คือศีล 5นี่แหละครับนิยมะเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็อธิบายอาจารย์เชิญเบื้องต้นนะครับง่ายๆก็คือทำความประพฤติให้ผุดผ่องให้บริสุทธิ์ก็ง่ายๆพูดให้คนไทยเข้าใจกันง่ายๆก็ศีล 5เนี่ยนะครับอาจารย์ครับใช่ครับอันนี้อาจารย์อธิบายยาวแต่เราแปลสั้นนะครับเพราะว่าเราบอกศีล 5ก็จบแล้วMagic, please. Next. You see, this is called, the yamas are called as the social conduct, means one individual must, when living in the society, must follow these principles. The second level, the second step is very important. I want to bring to everyone's knowledge is called niyamas. Niyama. What is niyama? Niyama is individual conduct, means how you should live the life. How you should live the life. How you should take care of yourself, how you should progress or uplift yourself. So that is called niyama. The first niyama is called saucha or cleanness. Means if we wake up, we should go for take shower, go toilet, go brush the teeth and take a shower.
But sometimes people, they don't go for that. Sometimes they don't shower, they don't clean morning and go to office. So this will create toxicity within us, inside us. So if your stomach is not clear, the whole day it's like a rubbish, right? So yogic science say you must take care of yourself. You must go for cleansing techniques every day. Like morning, wake up, go to the toilet, brush your teeth, take a shower. Okay, you must take care of yourself. Also, cleansing means you must take care where you live, the surrounding that you live with. So that shows the mental stage of you. If you are if you are a great person, everybody say you are good, they will follow you, and they arrive in your home, your study table like a mess. That shows the mind of the individual. The individual may say so many good things, but when we go to see his place, his bed is dirty, his table is not appropriate. So yogic science says when you keep your things proper, organized, keep your books on the shelf, keep your computer on its place, keep your notes everywhere on the right place, then that shows the mind, the stage of your mind. So when you keep the things proper, organized, it has influence on your mind. So everything organized, then you have a great mind. Great mind, you can do so many things. So cleanness is very important in yogic science. Socha. The second one is santosa. Santosa means happiness. Santosa means contentment. Means whatever given to you, you should be happy with that. Your mother serve you rice with one curry, rice with one dish. Don't complain. Oh, mama, you did not cook today for me. Many things. You know I don't like it much. Why you serve? No. When we desire, then it's pain. When we expect, there is pain. So yogic science itself say you must happy whatever serve you, live happily with it, not expect too much for the life. Socha, santosa, then tapa, austerity. Everybody has good things, everybody has some bad things. Austerity is tapas means where you burn down, you throw out your negativity. Means many people, they wake up morning 9 o'clock, 10 o'clock. That is a bad habit of us. So how to convert that bad habit into positive means wake up morning 6 for the growth of individual. So yogic science, you train yourself. You say, if I wake up tomorrow morning, then I don't eat whole day. That's where the program starts. The discipline starts. So we train ourselves in the ashrams in India. If the disciple, the student is not used to some program, the teacher say, okay, you want to develop yourself or not? Now, yes, teacher. Then you commit. You say yourself, if tomorrow morning I do not come to class on time, then you say, I don't eat any food. So this is how you can train yourself. By giving training to yourself, you can practice of tapas or austerity. Means you can burn down your negative activities and create positive activities. Okay. So socha, santosa, tapa, then it comes swadhyaya. Swadhyaya means self-study. How you can progress yourself, develop yourself. Reading of good books. The books talk about yoga, talk about Buddha, the spiritual books, the religious books. It has lessons for the life. So many experience put in these books. So read good books. Before going to bed, you judge yourself. Be judgmental. That since morning, how many works I have done today that belong to me, to the self? How many work I have done for the family? How many job I have done or work done or my service or act done for the society? You must be judgmental before bed. Then you check how many percentage you have given to yourself. So try to convert, put yourself a little, but give more to the people around, surrounded by you.
like a family, to the society. It's very important for the growth of individual. Swadhyaya. Then next one is called Ishwar Pranidhana. Ishwara means the self, the supreme. Pranidhan means following. Means if you are living in the society and you already know so many things, and you started thinking, oh, I know everything. The I-ness, the hamkara, ego can break you down. So you must bow your head. You must respect the supreme. If I live in Thailand, I must bow my head in front of Buddha, because the people here, they follow Buddha. And I know Buddha is great, or whoever my guru or my God or to whom I follow. When we bow our head, that means we are cutting down our ego. So there is no I-ness, because sometimes when we have too much ego, too much that I am the great, that wrong knowledge sometimes burn us down. That in further it may take us to a wrong path, a wrong way, and we will suffer with it. So one must practice the 5 lessons of niyamas: cleanness, contentment, austerity, self-study, and surrendering to the Supreme. Then there is chances you will learn, you will correct, you will progress, you will uplift with simplicity, with politeness, humbleness. Okay, sir. ครับหลังจากองค์ประกอบแรกก็ที่เราเรียกว่ายมะแล้วนะครับที่เป็นศีล 5 ทีนี้มันจะมีอีกคำหนึ่งคือเป็นนิยมะซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเป็นศีลทีนี้จะเป็นข้อปฏิบัติซึ่งก็เป็นภาษาสันสกฤตค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับแต่อาจารย์ก็อธิบายเป็นภาษาอังกฤษซึ่งก็เป็นศัพท์โดยทั่วไปนะครับเซาจัด cleanness ก็ความสะอาดทั้งกายและใจนะครับถ้าเราจะทำโยคะเนี่ยขั้นที่2เนี่ยหลังจากที่มีศีลแล้วกายใจต้องสะอาดนะครับอันที่2ก็อันนี้ก็มี5เหมือนกันเนาะมีสันโตสะก็คือ contentment ก็คือความรู้สึกยินดีพอเพียงง่ายก็ภาษาไทยก็สันโดษนั่นเองนะครับก็สันโดษนะครับสันโดษก็คือยินดีด้วยสิ่งที่ตัวเองมีนะครับไม่ได้มุ่งไขว่คว้าจนเกินตัวทำให้จิตใจหม่นหมองนะครับแล้วการที่3ครับอาจารย์ตปัสตบะ austerity นี่คือการที่จะฝึกใจจิตฝึกใจนะครับจิตฝึกใจนะครับก็ไม่ถึงขนาดทรมานร่างกายเนาะอย่างครับ เราปฏิบัติโยคะแบบไม่ต้องถึงขนาดบำเพ็ญตบะเนี่ยยิ่งยวดขนาดนั้นนะครับอันนี้ตบะนี่หมายถึงว่าการปฏิบัติตามกฎตามเกณฑ์ตามลองคลองธรรมเท่านั้นเองนะครับบางครั้งบางทีก็ฝืนจิตฝืนใจบ้างนะครับคืออยากจะตื่นสายก็บังคับตัวเองให้ตื่นแต่เช้าบ้างนะครับพยายามทำให้เป็นปกตินะครับตื่นเช้าเป็นปกติมันก็จะถือว่าเป็นการฝึกตบะอย่างหนึ่งนะครับอันที่4ครับผมสวัสดิยายะก็คือการฝึกฝนตัวเองหรือการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับสวัสดิยายะคือการสาธยายนะการเรียนการอ่านหนังสือโยคะดีๆนะครับทีนี้อันที่5ก็คืออิโสรปณิธานก็คือการนึกถึงพระผู้เป็นเจ้านะครับอิโสระก็คือ God หรือว่าsupreme consciousness นะครับถ้าบอกว่าพระผู้เป็นเจ้าอาจจะเป็นเหมือนกับศาสนาเกินไปนะครับอาจารย์ท่านก็บอกว่าจริงๆก็นับถืออะไรก็ได้นะครับสิ่งเคารพสูงสุดในแต่ละศาสนาท่านก็บอกว่าถ้าอยู่เมืองไทยท่านก็พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าคือการที่เราระลึกถึงสิ่งที่เหนือกว่าเรานะครับท่านก็บอกว่ามันช่วยคลายอหังการใช่ครับอหังการมมังการคิดว่าตัวเองเก่งเนี่ยถ้านึกถึงคนที่อยู่เหนือกว่าเราก็จะรู้สึกว่ายังมีคนเหนือกว่าครับผมเป็นคลายอหังการมมังการนะครับOkay, sir.
So this is the first two I want to explain all of you because it's very important in yogic science to understand, and many people they do not know about it. So then, as in Ashtanga Yoga, Raj Yoga, it's explained about asanas, the different yoga postures, yoga postures, and then pranayam, different breathing techniques, then pratyahara, practice of different withdrawal senses programs, that is meditation practice, pratyahara, dharana, one pointedness is dhyana, and then samadhi, the realization, self realizations. So these are the goals. So yogic science, if somebody practice, especially if you like to have Raj Yoga, you accept the Raj Yoga path, then you adopt and practice, then you will liberate. Somebody practice a practice of devotion, Jnana Yoga for liberation. Somebody practice Karma Yoga for liberation. Somebody practice Hatha Yoga. Somebody practice different Kundalini Yoga, or Laya Yoga, or you can say Mantra Yoga. There's many ways. The goal is the same: to liberate, to unite with the Supreme. So Ajan, can you go to the slide, the second page, please? The same slide. Same slide, this one? Yes. Yeah. Go a little more up. Little more up. So, okay. You This see, little more, please. Okay. Okay, go down a little more. Okay. You see, if you look yoga, the yogis, they first practice the yoga, and then they know the Ayurvedic science from the another teachers, another gurus, or the rishis. And yoga, in yogic science, we are mostly using our body, our breath, our mind as the tool for health and well-being. But Ayurveda, we are using all the herbs, minerals, and the animal products. Herbs, minerals, and animal products. So before going to that, let me explain what is Ayurveda. Ayu means, as we know, it is the life. Veda means the knowledge or the wisdom or the science. So Ayurveda is the science all about the life. Ayurveda, it is also developed and preserved by the Indian yogis in the Himalayan area. But it is said that the Brahma, Lord Brahma, Prabhum, he is the founder of Ayurveda. And he passed this knowledge to Prajapati Daksha, another god. And Prajapati Daksha, he passed this knowledge to Ashwina Kumara, the twin brothers. They are gods. They live in the heaven, and they are called as the doctors of the heaven. Ashwina Kumara give this knowledge of Ayurveda to Lord Indra. Indra is the king of the heaven. And then Lord Indra passed this knowledge to Dhanvantara. Lord Dhanvantari is the one who come to earth with Ayurveda, and he passed this knowledge to two of his great disciples, Charaka and Susruta. Charaka today is considered as the father of Ayurvedic medicines, and Susruta is the father of surgery. And today also the world recognizes him as the all-time father of surgery to Susruta. 5,000 years back, he used to do nasal transplant, plastic surgery, all that. And today we have many books, all that derived through Charaka Samhita, written by Charaka, and Susruta Samhita, written by Ajahn Susruta. But Ayurveda says for the health and well-being, in Ayurveda we use especially 99.9% herbs and little bit animal products and little bit minerals. In Ayurvedic herbal preparation, we use herbs, sometimes minerals, sometimes with
animal products. Okay, so Ayurveda based on herbs, minerals, and animal products. So Ayurveda, and I am going to tell you now, Ayurveda and Yoga, there are similarities in between them, okay, mostly. Both are Vedic teachings, both based on the Vedic teaching, the Veda, the book of knowledge, where Yoga originated in the Yajur Veda, while Ayurveda originated from the Atharva Veda and little part from the Rig Veda. Both the sciences recognize the body to healthy is and vital for fulfillment of the life. Dharma, Artha, Kama, and Moksha. Means dharma means for perform of duty, gathering of wealth, fulfillment of desire, and to liberate in this life. So both the science talk about it. Dharma, Artha, Kama, and Moksha. Both recognizes the balances of the dosas, Vata and Pitta and Kapha. These are the three dosas of Ayurveda. Ayurveda say everything is made of 5 basic elements: earth, water, fire, air, and space. So everything that is surrounded by us, including our body, is made of 5 elements. For the progress, for the development of the body, these 5 elements create 3 different energies, and these are called as dosas: Vata, Pitta, and Kapha. Vata is from air and space. It is derived from air and space, where Pitta is derived from fire and water, where Kapha is derived from earth and water. So here, so both the Yoga and Ayurveda both recognize that the balance of dosas, the 3 dosas, the tissues, the body function and the body maintenance by the tissues and the waste product. It helps to remove the waste product and keep the essence for the development of the body, for good health. Both talk about it. Both Ayurveda and Yoga share virtually the same metaphysical anatomy and physiology, which consist of both talk about 72,000 of nadi. So nadis are the subtle channel, the path where the energy flow. You cannot show the nadi where it is. If you cut the body, you cannot show the channels where it is. But it is subtle. The same way, the way we understand, we have a mind, but if we cut the body, we cannot show our mind. Where is my mind? Right? But we all understand there is a mind within me, right? But if somebody cut the mind, can we show where is the mind? We cannot show. Same way, the way we understand the mind, the yogic psychophysiology or the Ayurvedic psychophysiologies are working in the same way. So the nadis are in subtle in nature. You cannot show them. If you cut the body, anatomy of the body, you cannot show where is the nadi. But there are yogis understood there are 72,000 of nadi throughout the body from top to bottom. So these nadis are subtle in nature and the prana flows within this nadi. Then what is prana? So many people think prana means breath. No. Breath is the oxygen is the gross part of the brain, where prana is the subtle part of the brain. You cannot see prana, but you can feel prana. You can measure the gross, means when you breathe, you can measure through apparatus that how much oxygen you intake. But you cannot measure the prana because it is invisible. So prana always connecting us to the supreme. It always travel along with the breath, along with the oxygen, but it is not the breath. It is something very subtle, very important, very essential for the life. But we cannot show where is the prana, where is prana
inside, because the prana is subtle and it travels within the nadis all the time. The moment the prana disconnect, even you pump too much of oxygen into the nostril for your lungs, man cannot wake up. Remember, if once the prana disconnect, then even if you pump so much of oxygen to the nostril, one cannot wake up. So we have to understand this is a connection, subtle connection, which is not visible, but it works. That is where yoga and Ayurveda, both the science, talk about in their psychic physiology, that the 72,000 nadi where the prana flows, the 7 main chakras, these chakras are like the transformer. They regulate the 7 major chakras, the Muladhara chakra, the Swadhisthana chakra, first let's go to the down. The Muladhara chakra controls your 4 basic instincts. Ahara, ahana, food, regulation, your intake of food. Nidra, your sleep regulation. Ahara, nidra, bhaya, fear, controls. And Maithuna, the sexual activities. If your Muladhara chakra, the base root chakra is imbalanced, these 4 things will be imbalanced. Yeah. Then next one is Swadhisthana. The Swadhisthana chakra controls the gonads or the sexual activities. Then the Manipura chakra controls your metabolism. Your Anahata chakra controls your emotions and the heart and lungs functions. Your Visuddhi controls your thyroid, your voice, your speech. Your Agnya controls all the hormonal secretions, all the endocrinal functions, along with all the nervous systems. The intellect, the perceptions, where the Sahasrara connecting you to the Supreme means it's the door where you can realize one day. So these are the 7 chakras, both the science, yoga and Ayurveda talk about. Both advocate the use of diet. Yes, Ajahn. Yes, sorry. Yes, may translate อาจารย์ครับรู้สึกว่ายาวแล้วกัน อย่างนี้ครับพอดีเห็นอาจารย์ท่านพูดกำลังเรื่องหลายๆเรื่องที่เกี่ยวข้องนะครับก็เลยให้อาจารย์ท่านอธิบายยาวนิดผมก็จะสรุปคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าอาจารย์ท่านพูดถึงเรื่องระหว่างราชโยคะแล้วก็มาถึงโยคะกับความสัมพันธ์กับอายุรเวดะหรือว่าอายุรเวทเราเนี่ยนะครับท่านบอกว่าโยคะทั้งหลายมันเป็นราชโยคะชียานโยคะภักติโยคะหัสตโยคะอะไรก็ตามเนี่ยเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งครับก็คือ goal is the same นะครับมีจุดมุ่งหมายเดียวกันนะครับก็เพื่อที่จะไปเป็นรวมเป็นหนึ่งกับปรมาตมันหรือว่า supreme spiritual หรือว่า supreme consciousness นะครับทีนี้อาจารย์ก็อธิบายว่าคำว่าโยคะกับอายุรเวทมีความเหมือนความต่างอย่างไรนะอาจารย์ได้อธิบายว่าทั้งสองอย่างเอาความต่างก่อนนะครับโยคะเนี่ยถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยโยคะไม่ได้มีสิ่งอื่นนอกจากร่างกายนะครับเวลาจะปฏิบัติโยคะสิ่งที่เราใช้ก็คือร่างกายไม่ว่าจะเป็นอารมณ์หายใจท่าทางหรืออะไรก็ตามเกิดขึ้นกับร่างกายทั้งสิ้นไม่ได้มีองค์ประกอบภายนอกเป็นส่วนประกอบยกเว้นเราเอาโยคะแมทนะครับเอาเสื่อมาปูนะครับนั่นนะถือว่าเป็นองค์ประกอบของโยคะภายนอกหน่อยแต่ว่าอายุรเวทเนี่ยก็เป็นวิธีการดูแลรักษาสุขภาพดูแลร่างกายแต่ว่านอกจากเรื่องที่อยู่ภายในร่างกายของเราแล้วนะครับอาจารย์บอกว่ามันยังต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งภายนอกนั่นก็คือไม่ว่าจะเป็นยาสมุนไพรจะมีทั้งพืชสัตว์แล้วก็แร่ธาตุเนาะอาจารย์เนาะตามหลักเภสัชวัตถุของแพทย์แผนไทยเหมือนกันนะครับครับผมแล้วอาจารย์ท่านยังไปพูดถึงว่าไอ้หลักทั้งโยคะแล้วก็อายุรเวทเนี่ยโดยเฉพาะอายุรเวทมายังไงท่านก็เล่าไปถึงว่า
ตามตำนานเนาะก็บอกว่าศาสตร์เนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่สมัยนู่นนะครับไม่รู้ว่าสมัยนานแค่ไหนตั้งแต่มีพระพรหมนะครับพระพรหมตั้งแต่พระพรหมมาเลยนะครับผู้สร้างโลกนะครับผู้สร้างโลกมาถึงลูกของพระพรหมที่พระพรหมสร้างก็ประชาบดี แล้วก็ระหว่างนั้นก็ผ่านมาถึงพระอินทร์ด้วยนะครับมีพระอินทร์ด้วยแล้วก็มีเทพทันวันตรินะซึ่งก็เป็นเทพแห่งอายุรเวทเทพแห่งยานะครับซึ่งก็อันนี้ก็เป็นตำนานนะแต่บางตำนานท่านก็เล่าต่างจากอาจารย์นิดนึงท่านบอกว่าอายุรเวทเนี่ยเกิดมาจากเทพทันวันตริเลยทันวันตรินี่มาจากการกวนเกษียณสมุทรแสดงเขาขี้เกียจโยงไปหาพระพรหมมานะครับ ก็เลยบอกว่าเอาตัดตอนเอาแค่นี้พอนะครับอันนี้อาจารย์ท่านไม่ได้เล่าแต่ว่าผมเสริมข้อมูลให้นะครับเดี๋ยวอาจารย์ช่วยย้อนสไลด์ไปจนถึงตอนต้นหัวข้อสักนิดหนึ่งนะครับครับผมอาจารย์เชิญเผื่อนั่นแล้วท่านก็แสดงถึงความเหมือนกันระหว่างระบบของโยคะกับอายุรเวทนะครับซึ่งทั้งสองนี้ก็มาจากคำสอนจากคัมภีร์ต้นทางก็คือพระเวทนะครับแต่ว่าก็จะมาจากต่างเวทกันคือโยคะนี่ก็มาจากคัมภีร์ยชุรเวทนะครับส่วนอายุรเวทนี่ก็มาจากคัมภีร์อาถรรพ์เวทนะครับแล้วก็ฤกขเวทด้วยนะครับซึ่งทั้งสองอย่างนี้ก็มีจุดมุ่งหมายนะครับตามหลักอาสมสี่นะครับเราเรียกกันง่ายๆว่าหลักอาสมสี่นะครับอันนี้อาสมสี่แล้วก็จุดมุ่งหมายของทั้งสี่เนี่ยเราเรียกว่าปุรุษารถะอาจารย์ครับจุดมุ่งหมายของมนุษย์มีสี่อย่างมีอะไรบ้างครับก็คือธรรมะใช่ไหมครับอาจารย์ใช่ครับมีธรรมะก็คือทำหน้าที่นะครับหน้าที่อัฏฐะนะครับอรถะก็คือความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับเวลกับกามะนะครับก็คือความต้องการความอยากความปรารถนานะครับไม่ใช่เฉพาะกามะที่มีความหมายแคบแบบภาษาไทยเราอย่างเดียวที่แปลว่ากามนะครับและสุดท้ายอะไรครับอาจารย์ครับโมกขะนะครับโมกขะก็คือความหลุดพ้นนั่นเองนี่คือเป้าหมายซึ่งโมกขะนี่ถือว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดเลยเนาะเวลาเราปฏิบัติทั้งโยคะแล้วก็รักษาตัวด้วยอายุรเวทนะครับไปถึงว่าปฏิบัติตัวด้วยอายุรเวทหรืออายุรเวทนี่ก็ต้องการที่จะถึงโมกขะคือการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ไปรวมอยู่กับปรมาตมันหรือว่า supreme consciousness ครับเรื่องโดสะครับครับแล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงนะครับก็เพื่อที่จะบาลานซ์หรือปรับสมดุลนะครับก็คือโดสะนะครับก็คือตามหลักตรีโทษตั้งแต่การบรรยายครั้งที่หนึ่งนะครับก็คือตรีโดสะอันประกอบด้วยวาตะปิฏฐะแล้วก็กพะนะครับวาตะก็คือลมปิฏฐะก็ดีแล้วก็กพะก็คือเสมหะนะครับนอกจากนั้นก็ยังเพื่อที่จะปรับสมดุลธาตุทั้ง5นะครับธาตุนะครับตามหลักของอายุรเวทเนี่ยก็จะเป็นธาตุ5นะครับไม่ได้เป็นธาตุ4เหมือนในคำสอนพุทธศาสนามีธาตุอะไรเพิ่มเข้ามาครับอาจารย์ก็คือมีอากาศนะครับอากาศก็คือช่องว่างดินน้ำลมไฟแล้วก็อากาศนั่นคือช่องว่างคือช่องว่างนะครับแล้วก็ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็เป็นการปฏิบัติเพื่อที่จะขจัดมละนะครับมละก็คือสิ่งที่เป็นโทษนะครับเพื่อที่จะทำให้มีสุขภาพดีนะครับมละในร่างกายก็มีเท่าไหร่นะครับมี3เนาะมีน้ำปัสสาวะแล้วก็มีอุจจาระแล้วก็มีเหงื่อครับมี3อย่างที่เป็นมละในร่างกายมละนี่ก็แปลว่าสิ่งที่ทำให้ร่างกายนี่มันมนหมองนะครับถ้าเรามี3อย่างนี่เราไม่ขับถ่ายออกไปมันก็จะไม่ร่างกายเราไม่สดใสนะครับเราเรียกว่ามละครับของเสียเราเรียกอย่างนั้นนะครับของเสียนะเราก็ขับของเสียออกจากร่างกายผ่านช่องทางทั้ง3นั่นนะครับก็คือปัสสาวะอุจจาระแล้วก็เหงื่อใครนะครับครับทีนี้อาจารย์ท่านก็พูดถึงเรื่องปราณะกับ
เอ่อลักษณะของปราณะที่เชื่อมโยงกับSupreme Consciousness กับเรื่องออกซิเจนอาจารย์บอกว่าสมองเนี่ยส่วนประกอบหลักๆของสมองเนี่ยก็คือที่เป็นเยื่อเป็นของเหลวเนี่ยส่วนใหญ่จะประกอบเป็นด้วยออกซิเจนนะครับสมองเนี่ยต้องอาศัยออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงแล้วก็ออกซิเจนเนี่ยก็มันเชื่อมโยงกับสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าปราณะหรือว่าที่เราเรียกว่าลมหายใจอาจารย์บอกว่าปราณะเนี่ยไม่ใช่ลมหายใจธรรมดาแต่มันเชื่อมโยงกับสิ่งที่เรียกว่าsupreme consciousness ใช่ไหมครับอาจารย์ครับครับคือไม่ได้มองเฉพาะเพียงแค่ลมหายใจที่เราหายใจเข้าหายใจออกนะครับอันนี้อาจจะมองลึกถึงการนำพาออกซิเจนไปในร่างกายด้วยนะครับไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างๆที่สำคัญก็คือสมองอย่างที่อาจารย์ว่านะครับซึ่งปราณะเนี่ยก็กระจายไปตามนาดิหรือว่าเส้นทางหรือว่าเส้นประสาทนะครับจริงๆนาดิเนี่ยก็ถ้าเขียนเป็นภาษาไทยก็ใช้ทอนังมณโฑเนาะนาดีนี่แปลว่าหลอดนะครับหลอดหรือหลอดเลือดแต่ว่ามันเป็นหลอดเล็กๆซึ่งมีถึง 72,000 เส้นซึ่งอาจารย์บอกว่าต่อให้ผ่าตัดออกมาก็ไม่เห็นแหละครับเพราะมันเล็กมากนะครับอย่าไปทดสอบนะครับครับแล้วก็เรื่องจักระทั้ง7อาจารย์จักระทั้ง7นี่ค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งเราก็คงไม่ได้อธิบายให้ฟังนะครับถ้าท่านใดสนใจก็ไปศึกษาเพิ่มเติมเนาะมีคำถามแทรกมาสักเล็กน้อยอาจารย์เชิญครับSir there is a question about chakra sir อาจารย์ไอราดานะครับได้ถามมา which chakra is the most important and how to flow energy to balance each chakra in daily life The most important is the master chakra, is the Agnya chakra. Agnya chakra physically controls 3 major endocrine glands: pituitary, pineal, and hypothalamus. Pituitary releases 6 major hormones as prolactin for milk, thyroid secretions, thymus for immunity, endocrinal such as pancreas for insulin, adrenaline, ovaries for the follicular stimulating hormones, and gonads, the testicles of the man, for procreation, for the sperm. And the back of the pituitary release 2 important hormones such as oxytocin, and one is another one is FSH, follicular stimulating hormone. So these 2 are very important along with the 6. And the pineal gland controls our biorhythm, means night time it helps to release melatonin for sleep and rest or energy, and serotonin in daytime, where the hypothalamus controls the nervous system, the autonomous nervous system, and the peripheral nervous systems. And the so these 3 and the entire brain and the 5 senses. So this is the important, the Agnya chakra. So mostly when you go to yoga class, what happens? The teacher will ask you focus, close your eyes and focus at the eyebrow center. Inhale and chant Om. If you want to activate your Agnya chakra, there are many ways to activate. If you are not good at asana, then please sit down, be still and steady, close the eyes, focus at the eyebrow center and chant Om 108 times continuously for a while. It will help to regulate, balance your Agnya chakra. Many problems such as hypertension, many problems such as tiredness, letharginess, weakness, it will remove away. People with short memory, people with worries, anxiety, tension, stress, if you just do Om, it will activate your Agnya chakra. And Agnya chakra
activation means you will have 5 senses, proper perceptions. Your mind feels good. Your hormonal, the chemical secretions proper with balance. Energy high, feel good. So Agnya Chakra is most important for health point of view. ครับผมก็มีคำถามนะครับว่าจักระไหนสำคัญที่สุดอันนี้อาจารย์ก็ตอบไปแล้วนะครับตอบได้ละเอียดละออมากนะครับก็คือจักระที่เท่าไหร่ครับนะครับเป็นจักระที่6อยู่ตรงหน้าผากเนาะอาชญจักระบางทีก็เรียกว่าที่3นะครับทีนี้อาจารย์ก็อธิบายอาจารย์จำได้ไหมครับว่าอาจารย์ก็บอกว่ามันเกี่ยวข้องกับอะไรต่อมพิทูอิทารีนั่นชื่อ pituitary hypothalamus and pineal hypothalamus นะครับก็ pineal ก็เป็นศัพท์แหมทางการแพทย์นี่ต่อมพิทูอิทารีต่อมใต้สมองนะครับครับเพราะนั้นก็ค่อนข้างตรงนี้แหละสำคัญที่สุดอาจารย์ว่าเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางหน้าผากนั่นเหมือนกับตาครับแล้วก็คำถามต่อมานะครับที่ว่าจะทำยังไงนะครับให้เพื่อที่จะบาลานซ์จักระแต่ละส่วนได้นะครับในชีวิตประจำวันนะอันนี้อาจารย์ก็สอนวิธีนะครับให้หลับตาแล้วก็เพ่งพิษที่อัญชนะจักระแล้วก็เปล่งคำว่าโอมใช่ไหมครับอาจารย์ครับซึ่งโอมเนี่ยก็ถือว่าสำคัญมากเลยนะครับก็ถ้าเปล่งโดยถูกต้องเนี่ยมันก็จะทำให้จักระทั้งหลายเนี่ยบาลานซ์กันแล้วก็ทำให้เกิดพลังครับคำว่าโอมมันจะเป็นพลังมันจะเป็นความสั่นสะเทือนของเส้นเสียงมันทำให้สภาพหรือว่าทั้งเลือดทั้งลมทั้งร่างกายมันแหมถ้าออกเสียงได้อย่างถูกต้องตามวิธีการที่คนอินเดียเขาฝึกจะทรงพลังมากอันนี้ต้องจริงๆถ้าผู้ที่ได้เข้าอบรมสันสเกต100 ชั่วโมงเนี่ยนะครับอาจารย์ท่านก็จะสอนวิธีการกล่าวโอมที่ถูกต้องคือไล่มาตั้งแต่ส่วนล่างจนกระทั่งกว่าจะโอมได้อย่างถูกต้องนะครับมาครบทั้ง7 จักระเลยนะครับผมครับอาจารย์เชิญโอ้หรือจะไปที่คำถามต่อดีครับมีอาจารย์เชิญคำถามต่อนะครับว่าโยคะมีหลายสายมากนะครับลำดับการศึกษาโยคะจริงๆเริ่มจากไหนคะและใช้อะไรเป็นเกณฑ์ในการตัดสินนะครับอันนี้ข้อที่1ข้อที่2คือลักษณะการเคลื่อนไหวของโยคะกับนาฏศิลป์มีความคล้ายคลึงกันหรือไม่อย่างไรนะครับรบกวนการแปลด้วยDr. G questions from the chat there are a lot of the yoga practice what is the order how to study yoga where can we start from which yoga which type of yoga okay you see you have many Thai foods in Thailand, right? Yeah. You have many foods. Which food is your favorite? You understand that, right? So like that, as I told you, there are many ways of doing a yogic practice. Somebody they like to singing, dancing, praying. That is yoga of devotion. They like to go with the path of devotional yoga, bhakti yoga. Some people they are intellectual. They like to study more and then argue and find the solution. Ask the teacher and find out their practitioner of Jnana Yoga, yoga of intellect. Some people they are in the middle path. They practice Raj Yoga, like Yam and then Niyama, then Asana, Pranayam, Pratyahar, Dhyana, and Samadhi. They get their goal. Some people they love to do Hatha Yoga, asanas, and put in the Facebook. They are asana lovers. They are the Hatha Yogis. So
There are many ways. You choose which one you like to do. So if you like Hatha Yoga, okay, you are a Hatha Yogi, you are a practitioner of Hatha Yoga. So then you can start with Hatha Yoga. Don't push yourself. If you do not like Jnana Yoga, don't go in Jnana Yoga line. Choose wherever your heart say you love to, you tuned up well, and accept that path of yoga. There are many paths, but the goal is the same. So you choose the path you like to go with. Today, the world, they love the people, the young people, especially the ladies, they love Hatha Yoga, the asanas. So if you like Hatha Yoga, please go with the Hatha Yoga practice. ครับอาจารย์ตอบว่าถึงโยคะจะมีมากมายหลายอย่างหลายสายนะครับแต่อาจารย์ก็เปรียบเทียบเป็นคำถามว่าเหมือนที่เมืองไทยนะครับมีอาหารหลายอย่างแต่ถ้าเราอยากกินอะไรชอบอะไรก็ทานอันนั้นนะครับนั่นก็คือคำตอบก็หมายความว่าโยคะทั้งหลายเนี่ยถ้าท่านชอบแบบไหนแล้วก็แล้วแต่คนแล้วแต่เพศด้วยนะครับเช่นสุภาพสตรีชอบหัตถโยคะชอบอาสนะทั้งหลายชอบยามะนิยามะอะไรก็สามารถที่จะฝึกตามนี้ได้แล้วแต่ความชอบนั่นหมายความว่ามีให้เลือกให้เริ่มจากสิ่งที่ชอบใช่ไหมครับครับผมใช่ครับใช่ครับแล้วก็ไอ้ที่ถามว่าใช้อะไรเป็นเกณฑ์นี่ก็คือความชอบเป็นเกณฑ์นะครับครับ one more question, Dr. Yes, G. yes. What is the similarity and differences between the yoga practice and the dancing or not? Bharatanatyam. Okay, very nice question. You say why yoga is different and unique. I tell you, practicing of yoga is very important. Is awareness. If your mind is not with your practice, then it is you may do asana, but your mind is traveling somewhere else. Then it's not called that yoga. When you practice any kind of yogic technique, any kind of yogic asanas, any kind of yogic performances, you must aware of it. If the mind is not with that practice, whatever you are doing, that is not called as yoga. Such as like Hatha Yoga practice, the 4 principles of Hatha Yoga practice is awareness, means you are aware of the practice, aware of your breath, awareness on your breath, awareness of the movement, how you are moving the body, how you are going into the practice from the starting point to the final stage of the practice, and how you are coming out. That is awareness of movement. In the movements, you are aware of the stretchings externally. You are aware of the circulation, heartbeat, the warm energy. So internal and external movements, awareness on the movements. And then awareness of the coordinations, means you are breathing in, your arms going up. Breathing out, your side going south. Then breathing in, go up. Breathing out, you are downing the hands. Proper coordinations. If there is no coordinations, then you are not practicing asana. I may do like this talking to all of you. It look like asana, but it is not asana because it will only fulfill your body stretching. The body will get benefit. But yoga practices are not just for the body. It is for your 5 kosa. Arnamaya kosa, the physical body. It is for your physical body. When you practice yoga, it is for your pranamaya kosa, the energy body. Fulfill the energy body, the requirement of the energy body, expand the energy body. It is for your manamaya kosa, for your mental body, the mind. It also helps to bring the mind into peace and calm. It is also for your vijnanamaya kosa, means intellectual body. It helps to enhance the intellect of you. And it is for your anandamaya kosa, for your bliss body, means generate happiness. So if I focus, and as I told you, the 4 principles, I follow that principle, then it is beneficial for
different seat of my body, the 5 kosas, for physical, for energy, mental, intellectual, and bliss body of me. It will nourish all 5. But I'm talking to you or watching the movie and doing something like this. This is only exercise like that. Yoga is unique because of its nature of discipline. When you practice yoga, it needs all these basic principles: awareness, breath awareness, movement, and coordination. Where Bharatanatyam, you are aware of the music and doing. That is somehow some spiritual related, but it is not completely like yoga. It's not completely like yoga, but it is somehow, at some extent, it is close to yoga. Where other exercises, like you go to fitness club and you are dancing with the music, that is completely not. That is only physical orientation. You just want to sweat. You just want to make your body warm, and with that you want to feel good. But Bharatanatyam also little bit, there is some spiritual involvement there. This is also bring, happiness to you. But yoga is for all 5 kosas of you. So yoga is different than anything else. I hope I answer your question. ครับก็อาจารย์ท่านบอกว่าคงจะตอบคำถามของท่านที่ถามมานะครับว่าระหว่างการเคลื่อนไหวของโยคะกับนาฏศิลป์เนี่ยมันมีความเหมือนความต่างหรือว่ามีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไรอาจารย์ก็ตอบด้วยวิธีท่าทางที่อาจารย์บอกว่าถ้ายกมือมาเหนือหัวเนี่ยก็แค่ยืดแขนขึ้นไปนะครับไม่ใช่โยคะแค่การทำร่างกายยืดร่างกายเท่านั้นแต่จริงๆความหมายแท้ของโยคะเนี่ยมันหมายถึงนอกจากร่างกายแล้วยังมีส่วนที่เหนือไปจากร่างกายที่อยู่ภายในที่เราเรียกว่าปัญจโกชะโกชะก็คือโกฏเนี่ยแหละครับโกสะเนี่ยที่แปลว่าโกฏเนี่ยครับโกสะที่เราใช้พระเจ้าอยู่หัวบรมโกฏตัวเดียวกันสระโอกอไก่สอสลาเนี่ยนะครับโกสะตัวนั้นมีความหมายในทางปฏิบัติโยคะก็มีอยู่5อย่างนะครับก็คืออันนมยโกสะก็คือร่างกายเราเนี่ยอันนมยะนี่แปลว่าร่างโกสะที่เกิดมาจากข้าวและน้ำนะครับอาหารเนาะแล้วอันที่2ก็คือปราณมยะโกสะก็คือสิ่งที่อยู่ในร่างกายเราก็อย่างที่ปราณะที่เราอธิบายไปนะครับคือvital force นะครับสายลมหายใจที่เป็นพลังในร่างกายนะครับแล้วอันที่3ก็คือมโนมยโกสะมโนเนี่ยก็มาจากมนัสนะครับแต่มนัสนี่เป็นลักษณะของจิตใจนะครับแต่ว่าไม่เหมือนของพุทธนะพุทธเนี่ยเราจิตใจนี่จะเป็นนามธรรมแต่มนัสของฮินดูเนี่ยจะเป็นยังเป็นรูปธรรมอยู่นะครับยังเป็นรูปธรรมที่ละเอียดกว่านะครับแล้วก็อันที่4ก็คือวิชญาณมยะก็คือพูดถึงวิชญาณนะแปลว่าความรู้นะครับก็คือโกสะที่พูดถึงเรื่องความรู้แสดงว่ามันลึกกว่าร่างกายแล้วก็อันสุดท้ายครับอานันทมยะก็คืออานันทมยะโกสะก็คือความสุขแฮปปี้นะครับแฮปปี้เนสความสุขของร่างกายเพราะนั้นการที่จะทำโยคะได้เนี่ยโกสะทั้ง5ต้องมาครับเอาเฉพาะร่างกายสดชื่นอย่างเดียวไม่พออย่างเดียวไม่ได้ครับต้องโกสะ5จนไปถึงอานันทะต้องมีความสุขด้วยนะครับทำโยคะแล้วมีความทุกข์อาจารย์บอกว่ายังไม่ประสบความสำเร็จนะครับไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกต้องครับยืดแข้งยืดขาแล้วโอ้ปวดมากเลยยังไม่น่าจะใช่โยคะที่ถูกนะครับครับมีคำถามอีกไหมครับแล้วก็ส่วนที่เป็นการนาฏศิลป์หรืออะไรในจิตใจเราก็จะจดจ่ออยู่กับเสียงดนตรีนะครับเพราะฉะนั้นจุดโฟกัสมันจะแตกต่างกันนะครับมันก็โดยส่วนใหญ่มันก็จะได้ไม่ถึงโกสะทั้ง5นะครับส่วนมากก็จะได้แค่ฟิสิกอลนะครับ Dr. G one more question yeah how difference between ไปได้เดี๋ยวจะเลื่อนครับhow difference between eat plant based food and meat based food in yoga concept
Okay, very good question. Another very good question. Okay. First of all, yogic science, the yoga itself never say be a vegetarian. Remember this. Yoga never say you be a vegetarian, but yoga say I will give you the knowledge and you decide what you want to be. But remember, you are what you eat. Okay. So yogic science says, if you look at the world, first of all, we have two kinds of animals in the world. One is carnivorous, one is herbivorous, right? Carnivorous, those who eat animals. Herbivorous, those who eat the plants best. Okay. So we are humans. We say we are not animals, but actually we are one of the species in this earth, isn't it? We are also one of the species. We are like part of the animal kingdom, but we have intellect. So we say, oh, we are humans, we are not animals. So we put a different things to ourselves. But when science comes of the food, then there are two kinds of animals in this world. Those who eat animals, they are carnivorous. Those who eat plants or vegetables, they are the herbivorous. Yes, herbivorous. So now let's decide. We humans fit where? Because human eat animals, human eat also plant-based, isn't it? But nature has built us in which way to live? Let's discuss on that. First of all, you see all the carnivorous animals, how they eat, how they behave, character to eat. They don't chew, and then they swallow. They eat and mostly they swallow. But the herbivorous, they eat and they chew. And now you decide where you are fitting. Okay, number one. Number two, when they swallow the meat, what happens? It goes like a piece goes inside you. And the body is very much acidic in nature. If a tiger eat a meat and then it goes to his body inside and his body is acidic. So acid helps to digest the meat very fast. Consumption happens very fast and the essence goes to his body everywhere very fast. And then these carnivorous animals, they have small, the intestine length is very small. So after absorption, the rest, whatever waste product not absorbed, it will go out by the toilet. So there is less toxicity. If you put the meat outside, in 3 hours, it starts decaying. In 6 hours, it will start smelling. In 12 hours, it's not supposed to consume. So when we eat the meat, our body is alkali. It's not acidic in nature. So if we consume, it will absorb, the liver will be hard work to release more bile, stomach release more HCl to digest, and whatever it passed through, because the vegetarian animals, they have a long intestine. Length is very long, including our human body, which is almost 28 to 32 feet from mouth to anus. So when the humans consume, it pressurizes the digestive system, the metabolic system, and then it passes through the intestine. Long time it pass through. So sometime inside the intestine, it becomes toxic. It's called in dosa. So amadosa, according to Ayurveda also. So it creates a lot of toxicity. And if you do not poo, it creates more.
constipated, it create more. So this, you see, carnivorous animal, they swallow mostly. They have acidic body, so it digests fast. Their intestine is short, so the feces or the stool will go past. The byproduct will go faster out of the body. Where the carnivorous animals, they usually chew, and the food slowly absorbed and is passed through a very lengthy intestine, digestive tract. Third, the carnivorous animals, they have canine teeth. Nature has built them with canine teeth, so they can eat like this. But the vegetarian animals, the carnivorous, the herbivorous, they do not have that canine teeth. The carnivorous animal, they are nocturnal, means they can see at dark. But the herbivorous, like the cow, the horse, the elephants, the humans, they cannot see at night. The carnivorous, they breathe faster at rest, but the herbivorous, they sleep like a baby, no sound. You see the dog, the tiger, the lions, those animals, they mostly eat, they breathe faster. The carnivorous has a short lifespan. The herbivorous has a long lifespan. The carnivorous, when they rest, their tongue out and saliva drops. If not, their saliva slide down mostly. But the herbivorous, when they rest, their tongue is inside, they breathe slow and saliva never drops. The carnivorous animals, they have claws. But the herbivorous, they do not have that claw. So you see the difference. So where we humans fit, where the nature has built us to live with, which part of the food kingdom we should live. So that's where the yogic science say, if you consume vegetable, plant-based, you will have a longer lifespan. You will be healthy and happy. And on the other hand, yoga say the diet, all the diets, the yogic science divided all the diets in 3 different kinds. That is called sattvic food, rajasic food, and tamasic food. The yogic science advocates to consume sattvic food because it is easy to digest, easy to assimilate, and easy to purge. Give you very perfect balanced energy. So live happily with health. Some food that give you lots of energy, and you do not burn that energy, what happens? Intolerant, impatience, anger, frustration. That is called rajasika food, which tempted you, such as eggs, chickens, wines, beer, hot and spices, fatty, deep fry. These are the rajasika food. Then yogic science said, do not consume the third group, that is called tamasika food. The food, when you consume, it only mechanically fill you up, feel satisfaction, but at the end, it gives you pain and suffering. Every 2-3 days, you are sick very often. Headache, sneezing, low energy, constipation. I have gastritis. Today feel good, tomorrow not good. Day after feel good, 3 days after not feeling good. So these are called the tamasika food, the third grade food of yoga or Ayurveda. The tamasika food doesn't have sufficient amount of prana. It's very little prana itself. So which one? The leftover food when we consume. When we cook today and eat for 5 days, putting in the refrigerator, pull out, warm and eat. These are the overnight food, preservative food, packed food, junked food.
the junk food available in the market, the deep fried junk food, you know what, I don't want to tell the names, but you know what are the junk food, the fast foods. It mechanically fill you up, but why it's called junk? Because when it goes in, mouth feels good, but it stick to your body, you cannot pull out. Weight, your weight gains very big, you become bigger. So these are the junk food. So the emotion will be letharginess, tiredness, dullness. Remember, yoga say you are what you eat. So when you consume too much this kind of food, then you will have letharginess, tiredness, less motivation. So yoga or Ayurveda both say you should consume of sattvic food. Which one is fruits, vegetables, lightly fried, lightly cooked, more milk. So these are lively force, make you feel more balanced, more content. You feel good, smile, more motivation, and you are happy to live the life. Where Rajasika food give you a lot of temperament, temptation, impatience, intolerance. So you should not eat too much Rajasic food. Yogic science says you should consume less Rajasic food, but go for more sattvic food. Do not consume Tamasika food, where creamy food, where heavy food, red meats, brandy, whiskey, vodka. Do not consume. It will create only heaviness in you. Heaviness means it will ground force, pull you down, zero motivation, and suffering is high. Choice is yours. So I already give you the knowledge of yogic concept of diet, and choice is yours. Yeah. Thank you, Dr. G, for your very, very clear answers. May I translate into Thai a little bit? ครับสำหรับคำถามที่ถามมาว่าระหว่างอาหารที่เป็นอาหารประเภทผักนะครับแล้วก็ประเภทเนื้อเนี่ยในโยคะเนี่ยเขามีความคิดเห็นว่าอย่างไรนะครับถ้าจะทานอาหารเนี่ยนะครับอาจารย์ตอบยาวๆนะครับผมก็จะแปลสักเล็กน้อยนะครับ อาจารย์อย่างนี้ครับต้องสรุปหน่อยนะต้องสรุปว่านะครับตามคอนเซปต์ของทางโยคะเนี่ยอาจารย์อธิบายไปตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับว่าบรรดาสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเป็นไปตามกรรมนะครับสัตว์โลกมีเป็น2ชนิดนะหลักๆก็คือสัตว์ที่กินพืชกับสัตว์ที่กินเนื้อนะครับสัตว์ที่กินเนื้อก็เรียกว่าคาร์นิวอร์แล้วก็ถ้าสัตว์กินพืชก็เฮอร์บิวอร์นะครับเฮอร์บิวอร์ก็อาจารย์ถามว่าพวกเรานี่เป็นคาร์นิวอร์หรือว่าเป็นเฮอร์บิวอร์ครับอาจารย์ให้ข้อสังเกตว่าบรรดาสัตว์ที่กินเนื้อเนี่ยมักจะมีลักษณะอาจารย์ยกตัวอย่างเช่นสุนัขเนี่ยนะครับเวลาที่มันกินเสร็จแล้วมันจะพักผ่อนมันจะต้องแลบลิ้นออกมามันจะหายใจแรงครับมันจะหอบอย่างนี้นะครับเหมือนเสือเหมือนกันนะครับมันก็จะมีลักษณะเหมือนกันแล้วการที่อวัยวะภายในมันเนี่ยมันจะไม่เหมือนสัตว์ที่กินพืชที่มันจะมี4กระเพาะบ้างแล้วมันมีการที่เคี้ยวพืชไว้แล้วก็ไปเก็บไว้แล้วก็ค่อยเคี้ยวเอื้องระบบการย่อยอาหารนี่จะช้ากว่าแต่ว่าระบบการย่อยอาหารของสัตว์ที่กินเนื้อเนี่ยมันจะเร็วมากนะครับมันจะมีการย่อยการเผาผลาญที่เร็วเพราะนั้นถ้าเปรียบเทียบกันแล้วดูระหว่างสัตว์กินพืชสัตว์กินเนื้อเนี่ยมนุษย์น่าจะเป็นสัตว์ที่อาจจะกินได้ทั้งคู่นะครับเรียกว่าโอมนิวอร์ทีนี้ถ้าเราจะกินพืชหรือกินเนื้อเนี่ยเนื่องจากเรากินได้ทั้งคู่นะครับเราก็มันก็เลยอาจารย์บอกว่าตามธรรมชาติสัตว์ที่กินเนื้อเนี่ยจะอายุสั้นกว่าสัตว์ที่กินพืชเยอะเลยเช่นสุนัขเสืออะไรพวกนี้นะครับก็โดยไลฟ์สเปนของสัตว์พวกนี้จะอายุสั้นกว่าสัตว์ที่กินพืชเช่นช้างแล้วก็พวกม้าพวกวัวพวกอะไรเนี่ยครับจะอายุยืนยาวกว่าเสือกว่าสุนัขนะครับดังนั้นนะโดยธรรมชาติอาจารย์บอกว่าถ้าอยากอายุยาวยืนยาวเนี่ยก็ควรจะงดเว้นพวกเนื้อแล้วก็ทานพืชเป็นหลักอันนี้คืออาจารย์บอกว่าลักษณะของโยคะนี่มีคอนเซ็ปต์เหมือนที่ฝรั่งเขาเรียก you are what you eat ก็คือคุณก็เป็นอย่างที่คุณกินนะครับคุณเป็นอย่างที่คุณกินแต่ว่า
อาจารย์ท่านยกลักษณะของอาหารตามหลักโยคะมา3 ชนิดนะครับชนิดแรกเรียกว่าศาสตวิกชนิดที่2เรียกราชสิกชนิดที่3เรียกตามสิกไม่รู้เรื่องเลยครับว่ามันคืออะไรนะฮะแต่อันนี้บอกไว้ว่ามันคือคำศัพท์ภาษาสันสกฤตที่มีอยู่ในคัมภีร์ภควตกีตาบทที่17นะครับไปเปิดดูได้นะครับคนอินเดียถือว่าภควตกีตาบทที่17เนี่ยเป็นหลักการไดเอทหลักการรับประทานอาหารหลักการฝึกโยคะพร้อมทั้งรักษาสุขภาพร่างกายด้วยศาสตวิกเนี่ยเป็นภาษาสันสกฤตแปลว่าอาหารที่ดีครับอาหารที่ดีก็อย่างเช่นพวกพืชพวกอะไรเนี่ยทานแล้วทำให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับมาจากคำว่าสัตวะนี่แปลว่าแปลว่าแท้แปลว่าดีแปลว่าจริงนะครับแล้วก็อย่างที่สองคือราชสิกมาจากคำว่าราชัสซึ่งแปลว่าความปรารถนาความต้องการอย่างรุนแรงอาหารพวกนี้ทำให้ถ้าทานเยอะจะทำให้มันเกิดพลังมากอยู่ไม่เป็นครับต้องแสดงออกต้องมีการต้องออกกำลังนะต้องออกกำลังแสดงพลังซะห ย น่ ก อย ตัวอย่างเช่นแอลกอฮอล์ครับพวกวอดก้าบารันดีพวกอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นราชสิกมันทำให้ร่างกายมันมีพลังแล้วต้องออกกำลังนะครับอยู่เฉยๆไม่ได้ทานเหล้าแล้วมันต้องแหมถามว่าทำไมคนทานเหล้าแล้วชอบมีเรื่องนะครับก็เพราะว่ามันอยู่ไม่ได้นะครับบางยกเว้นคนทานเหล้าแล้วเมาแล้วนอนนะครับอันนี้ก็อีกเรื่องนะฮะแต่ว่าอย่างที่3เขาเรียกว่าตามสิกฟู้ดนะครับก็คืออาหารที่เป็นอาหารจังฟู้ดเป็นอาหารขยะนะครับทานแล้วมันทำให้เกิดความขี้ตามัสนะครับตามัสมาจากตามัสแปลว่ามืดแปลว่าดำแปลว่าหนักก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอาหารประเภทนี้ก็เป็นอาหารที่กินแล้วเนี่ยทำให้เชื่องช้าอืดอาดง่วงเหงานอนนะครับถ้าว่าตามหลักของการกินเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเนื้อจะเป็นผักเป็นพืชเป็นอาหารอะไรก็ตามถ้าดูหลักของโยคะคือ3 ชนิดของอาหารคือสัตวิกราชสิกแล้วก็ตามสิกเนี่ยน่าจะละเอียดกว่าของเรื่องพืชเรื่องสัตว์นะอาจารย์เนาะเพราะว่าเราไม่ระบุว่ามันคือพืชคือสัตว์แต่ว่าอาหารที่มันมีประโยชน์ต่อมนุษย์โดยทั่วไปเนี่ยถ้าอยากมีอายุยืนยาวท่านบอกให้ทานพืชนะครับอย่าไปทานเนื้อนี่ก็เป็นข้อสรุปสำหรับที่ผมได้ฟังอาจารย์แล้วก็แปลนะอาจารย์จารุเทนมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับโอ้โหอันนี้ก็สรุปแล้วนะสรุปแล้วใช่ไหมครับเพราะว่าท่านตอบไว้ยาวมากนะครับรู้สึกท่านจะชอบคำถามอันนี้มากนะครับมีอะไรจะถามก็เชิญเลยนะครับจริงๆอาจารย์ก็จะบรรยายไปเรื่อยๆแหละแต่ว่าถ้ามีคำถามก็อาจารย์ก็จะได้ตอบง่ายๆนะครับซึ่งผมว่ามันก็เป็นการดีเพราะบางทีอาจารย์ก็อาจจะบอกว่าวิชามันเยอะนะครับอยากจะให้ความรู้เยอะแต่ถ้าถามโดยตรงก็จะทำให้ได้คำตอบโดยตรงเลยนะครับอาจารย์ก็จะได้สรุปเพราะว่าวันนี้เราอุตส่าห์ได้ตัวจริงเสียงจริงนะครับทางด้านโยคะและก็อายุรเวทมานะครับเรียกว่ากรุณาถามหาความรู้จากท่านเก็บเกี่ยวความรู้จากท่านให้ได้มากที่สุดนะครับก็เชิญเลยนะครับแต่ว่าคำแปลภาษาไทยอาจจะย่นย่อสักนิดหน่อยนะครับเพื่อรักษาเวลานะครับครับผมเชิญนะครับดร. G Yes let's continue keyboard Okay. So as we discussed that both the sciences in the same metaphysical anatomy and physiology of 7,000 of nadis, 7 chakras, 5 body, the sixth, the kosa that we discussed. Also we discussed on Kundalini Shakti, the energy, the vital energy that both. So both advocate of using to how to healthy yogic science. You use your body, mind and breath to heal yourself. In case further you need, you use the Ayurvedic herbs, where Ayurveda also says you take the herbs if along with do some yogic practice to help to promote yourself into health. Okay, both encourage physical health as a good function for mental, emotional and spiritual well-being. Both share the same view of psychology. Ayurveda embraces all 6 of the main schools of philosophy, including the Yoga Sutra of Patanjali and the Vedanta, the non-dual philosophy. Both the science talk the same thing. They both understand that the attachment
to the body, mind. What is the Panchakosa? I already told what is Panchakosa. Okay. Yeah. They both understand the attachment of body-mind complex is the root cause of suffering. That ultimate stage of health is experienced when we abide in our true nature. You see, the body and mind, both are interconnected. We cannot differentiate both of them. Okay. Yogic science say physical body is the gross part of the mind, your own mind. And mind is the subtle part of your body. Both are in the same percentage. Okay. So when the body suffers, yogic science say treat the body through the mind. Through the mind means practices that are related to mind. Through meditation, pratyahara, dharana, dhyana, samadhi, you influence on the body and heal the body. The position where you cannot move, you use your mind power to heal the body. So treat the body through the mind. And other hand, yogic science say, if you have problem in your mind, you have too much stress, then treat the mind with the influence of the body. So in one hand, you have physical body, another hand, you have your mind. And there is a bridge connect body and mind that is called your breath. So when you treat the body through the mind, you also use the pranayama practice, mind related practice and pranayama practice to heal the body, influence the body. And when you have a mind problem, if mind related sickness like stress, depression, anxiety, schizophrenia, anything, anything that is psychological, then use the body and the breath to influence and heal the mind. Understand? Ajahn, you can explain now. You talk. Sorry. Okay, no problem. There's a question also. Few questions. You can further go down, Ajahn. Okay. This one. Monitor, what is Panchakosa? Yeah, I'm going to tell. Let me finish a little bit what I explain you. Go down, then I am talking to you. What is Panchakosa? Yeah. Can you go down a little more? Yeah, you already answered the how different between the eat plant-based food and Yeah, meat. that one. Yeah. Yes. And this the latest one. What is Panchakosa? Okay. According to Ayurveda and Yoga, we human body, every individual is the mixture of 5 different bodies. Okay. Yeah, First of all. One more thing she would like to add. Yeah. On the question that is, please make it clear that about the method and the goal of Panchakosa. Okay, I am going to tell you. Okay, no problem. Okay. So, Ajahn, it's a very good question also again. When you're looking at me, you are looking at me, right? Yeah. What do you see? Who I am? You see Dr. Adrish is sitting, right? Yes. You are able to see who? Dr. Adrish or Yes. Dr. Adrish's body? Dr. Adrish's body. Yes. So then who is Dr. Adrish? So what makes Dr. Adrish? If you are seeing Dr. Adrish's body, then who is Dr. Adrish and who is Dr. Adrish? Where is Dr. Adrish? So this is the part of Dr. Adrish. This what you saw, that is the Dr. Adrish's body, is part of Dr. Adrish. Yeah. Then who is Dr. Adrish? There is the question of the answer is Panchakosa. Oh. So Dr. Adrish is the mixture of 5 different sith or kosa or body. The gross one is the physical body, that is Arnamaya kosa. So you are able to see his hand, his face, his body. That is Dr. Adrish's first layer, that is the
physical body of Dr. Adrish. That is called Annamaya Kosa. So how this Annamaya Kosa come to a form? So what is inside Dr. Adrish then? The second layer, that is a Pranamaya Kosa. He has energy inside the body, that is the energy body, which nourishes them, which nourish his physical entity and other body. Because we know energy for growth, energy for sustainability, energy for function, energy for movements. My hand cannot move if it doesn't have energy. Without the support of energy, one matter cannot move to another side. Eyes even cannot blink. So what makes my eyes blink? What makes my arms move? What makes I speak? What makes my body grow? It is the energy. So inside me, Dr. Adrish has also energy that is called the Pranamaya Kosa. So you understand, Dr. Adrish has a body that is called the physical body that represents Dr. Adrish. And inside that physical body, Dr. Adrish also has energy so that Dr. Adrish can move, can speak, can blink. That is called Pranamaya Kosa. Then the third one is inside it, there's another, that is Dr. Adrish's mind, so that he can speak to you. He can explain you, right? That is the Manamaya Kosa. So Dr. Adrish has a mind, but this mind has experiences such as daily work, daily activities. You see, a baby, a small baby, if there is fire, a small baby walk to the fire, he doesn't know what is the consequences if he put the hand into the fire. He doesn't have that experience. But when he put the hand into the fire, then his mind understand this is something hurting him. Then he will not do next time. So he has some experience. And that's stored in his Manamaya Kosa. So Manamaya Kosa, the mind is inside this body, which represent the mind, but the lower part of the mind. The lower part of the mind. It's not the complete mind. It's called a mind with daily activities, which related to the daily activities, daily experience. And there is a higher mind that is called the Vijnanamaya Kosa. The fourth one, the Vijnanamaya Kosa, the wisdom body or the intellectual body, which is further inside, which has all the true knowledge, true experience, which has the judgmental power, which has the discriminative power. It understands what is right and what is wrong, what is good, what is bad. So that is called the discriminative mind. That is the intellectual body or the Vijnanamaya Kosa. A small baby has Manamaya Kosa of experience. When he grows, slowly, he explores his Vijnanamaya Kosa. It means All sir, higher mind. Yeah, it means the children Yes. have no Vijnanamaya Kosa. No, they have a sleeping Vijnanamaya Kosa. Oh, It's a dormant. Yes, a dormant form. But when they get books to read, they listen to the teachers, they study more, slowly, they awaken their Vijnanamaya. But the animals, you see, animals cross the road. If you see the cows, they live nearby Bangkok, they understand cars are moving. So they will wait the car to pass and go. But if you go to the countryside, sometimes the animals, they don't know what is the consequences. They just move on the road. Even the car coming, they don't care. They move and they get hit. So animals has some extent Manamaya Kosa, but they do not have Vijnanamaya Kosa. We humans, we
we awaken our Vijnanamaya kosa so that we are ourselves, we are humans. So Vijnanamaya kosa has discriminative power. It has that power to understand what is right or wrong. If I do this, what will be the consequences? So it has that power, creativeness. Vijnanamaya kosa, if your Vijnanamaya kosa is awakened, you can create many things. You can be a good painter, you can be a scientist, you can be an architect, very good successful architect. You can be a scholar, researcher, or very good professor. Everybody admire, respect. You will have intuitive mind. All this comes under Vijnanamaya kosa. And how much you can awaken, it depends on your individual effort. How much input you can give to your Vijnanamaya kosa so that you can grow and explore. You can go to the depth. So every individual has Manamaya kosa, also Vijnanamaya kosa. The tribal people, they are limited to Manamaya kosa. Though they have Vijnanamaya kosa, but they never study. They never receive the experiences. So they do not know how a machine can fly. They just look at the sky and happy. But how it works, they do not know that. They are limited because Manamaya kosa limited to your daily activities and daily experiences. How to go to the land, cultivate, bring the vegetable, cook, eat and sleep. This is on Manamaya kosa. They never experience that, though they have that. They do not. But people, they study, they learn, they experience, they practice, they create, they experience the Vijnanamaya kosa. Then you slowly understand the truth. Through Vijnanamaya kosa, you understand the truth, the reality, that I am here for a short period of time with this body. Because this body is matter, part of matter. It's a part of material world. This body is not true. This is not forever. So I am here for 80 years or 100 years. The Vijnanamaya kosa give you the right knowledge that I am here for a short period of span of life. I have a role. So the truth is I have to leave this body. So body is not always with me. So what is then you are? What is with you? The core, that is your spirit. That I am the Ananda. That is the Anandamaya kosa. So I live inside me in my Anandamaya kosa. My spirit is the Anandamaya kosa. The truth is body is not real, but the spirit is real. Body influence, because it's part of matter, it influenced by the time and space. So it always changes. Anything not real, that it changes with the time and space. Anything that is real, anything matter, that it changes with the time. But anything that is real, that is never changed with time and space. That is the spirit. My spirit never changed. It is like that since my birth, because it's a part of the Supreme. So the Anandamaya kosa within us, that is the true in nature, that it never changes. Even I get old, that will be remain the same. So when we look at through meditation, we look inside our Anandamaya kosa. Through meditation, we are happy, joyful, blissful. So when we are looking within to explore our Anandamaya kosa, our Anandamaya kosa blooms and we get the glimpse of happiness. So yogic science said to recognize your Anandamaya kosa, you must meditate. You must have knowledge. Without Jnanadhikarane Atma, to know, to recognize your Atma, you need to accumulate Jnana. Jnana means knowledge. Through knowledge, you will understand your Atma, your spirit, your Anandamaya kosa. Then nothing will stop you. You know what is your limitation. You know how much you need to live a life. Because sometimes people, they look happiness from the
matter. Like today iPhone 10 come. If my father bring for me, I'm very happy. The moment iPhone 11 comes, the transform of happiness from iPhone 10 is shipped to iPhone 11. I don't want it. You take it away. The day we buy a new shirt, we are happy. But with the time and space, the shirt, slowly, the happiness of the shirt goes away. Day one give you so much happiness. But after few months, the happiness of for that shirt goes away. In 3 years, then you forget about the shirt. The day we buy the things, material thing, it gives us the highest happiness. With the time, for the material thing, the happiness slowly fade away. Like that. Relationship between two individuals. The moment we get married, wife and husband, happiness is on the top. And then also, but it also goes up and down hurdles. And one day they leave, one leave to another, maybe by death or maybe by divorce. So, but the truth is, the reality that I understand, if we throw Panchakosa, when someone understands, I am here, this body is not real. The real is my self, the spirit that is part of my Anandamaya Kosa. When I look it within it every day through meditation, through other practice, then even I live in the family or the people around the people, I will be remain happy. No one can take my happiness away. Even someone die, even I lost something, but I will be remain happy because I look for my Anandamaya Kosa. I look for myself. That is the spirit, the part of the godliness. Yeah. Okay? I hope I answer you. Yeah. May I translate into Thai? Okay. ครับท่านที่ถามมาว่าอยากให้อาจารย์อธิบายเรื่องปัญจโกสะให้ละเอียดขึ้นมาชัดเจนยิ่งขึ้นอีกหน่อยนะครับอาจารย์ก็ได้อธิบายเพิ่มเติมว่าจริงๆแล้วปัญจโกสะเนี่ยก็อาจารย์ได้ใช้ตัวอาจารย์เองนะครับเปรียบเทียบว่าเราเห็นภาพอาจารย์อัดริชนะครับที่ออนไลน์มาเนี่ยนะครับเห็นตัวของอาจารย์เนี่ยจริงๆเป็นแค่อัดริชส่วนเดียวนะครับก็คือเป็นแค่อันนามยะโกสะก็คือเฉพาะร่างกายแต่ว่าโกสะอีก4เรายังไม่ได้เห็นนะครับมันยังมีส่วนประกอบที่เป็นโกสะนี่ก็แปลว่าปลอกแปลว่ากรอบที่อยู่ในร่างกายของเราเหมือนกับหัวหอมนะครับหอมหัวใหญ่เนี่ยมันจะเป็นชั้นๆอยู่นะครับเปรียบเทียบให้ดูทีนี้ไอ้ปัญจโกสะเนี่ยชั้นแรกเขาเรียกว่าอันนามยะก็คือร่างกายที่เรากินอาหารนะครับร่างกายครับเป็นมหาภูตะเป็นร่างกายธรรมดาทีนี้ปราณามยะอาจารย์ก็อธิบายว่าก็คือเลือดลมนะครับลมหายใจอะไรที่มันอยู่เป็นสิ่งที่อยู่ในร่างกายเราเนี่ยแหละที่เห็นในร่างกายแต่ว่าลมหายใจที่อยู่ในร่างกายเราก็มองไม่เห็นอาจารย์เนาะมันก็เดินของมันไปนะครับมันก็มีพลังที่อยู่ข้างในนี่แหละทีนี้ต่อมาที่ย่อยลงไปกว่านั้นอีกก็เป็นมโนมยะเนี่ยอาจารย์อธิบายว่าก็คือสิ่งที่ทำให้เราดำเนินชีวิตได้ในชีวิตประจำวันนอกจากอันนามยะปราณามยะแล้วก็คือมโนมยะยังมีสิ่งที่เคลื่อนที่ทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวได้รู้จักสิ่งนู่นสิ่งนี้แต่ว่ายังไม่ใช่เป็นความรู้ที่แท้ครับเปรียบเหมือนกับเด็กครับนะครับรู้แค่ว่าหิวอยากกินหรือว่าอยากนู่นนี่นั่นแต่ว่าไอ้ความรู้ที่รู้จักดีรู้จักชั่วเนี่ยคือไม่ดีเนี่ยนะครับยังไม่รู้อันนี้เรียกว่าเป็นมโนมยะนี่ทั้งคนทั้งสัตว์นี่มีคล้ายๆกันนะครับแต่สิ่งที่คนกับสัตว์มีแตกต่างกันก็คือวิชญาณมยะโกสะอันนี้ก็เป็นการเรียนรู้อาจารย์บอกว่าสัตว์ก็สามารถเรียนรู้ได้เหมือนกับวัวนะครับถ้าวัวในกรุงเทพเนี่ยมันเห็นรถบ่อยๆมันจะข้ามถนนมารอรถก่อนรถก็จะได้ไม่ชนมันแต่ถ้าเป็นวัวต่างจังหวัดนะครับไม่ค่อยเห็นรถนะครับมันข้ามถนนมันข้ามเลยรถมาก็ชนวัวก็โดนรถชนตายนะครับนี่ก็เป็นอาจารย์เปรียบเทียบแต่ว่ามนุษย์เราเนี่ยถ้าเป็นเด็กเนี่ยอาจจะมีแค่มโนมยะแต่วิชญาณมยะเนี่ยมีอยู่แต่ยังไม่ถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาอาจารย์บอกว่างานมันต้องเป็น awaken นะครับก็ต้องถูกทำปลุกให้ตื่นด้วยอะไรครับด้วยการเรียนด้วยการศึกษาด้วยการ
ฝึกนะครับเพราะนั้นวิชานามยะเนี่ยมนุษย์ก็ตามสัตว์ก็ตามสามารถฝึกได้แต่มนุษย์เนี่ยฝึกได้มากเลยทีเดียวนะครับเป็นเหมือนกับอินเทลเล็กนะเป็นปัญญาเป็นความรอบรู้นะครับแล้วก็ท้ายที่สุดครับโกสะที่เป็นอยู่ในสุดนะครับถ้าเป็นหัวหอมเนี่ยก็ชั้นในสุดนี่ก็เป็นอานันตมยะก็คือ bliss body ก็คือจิตหรือว่าร่างกายที่ไม่ใช่ร่างกายโทษเป็นส่วนที่เป็นเรียกว่าเป็นอัตมันของเรานะครับที่แม้ว่าร่างกายข้างนอกเนี่ยมันจะแตกสลายไปแต่ว่าไอ้ส่วนนี้มันจะไม่หายไปนะครับมันก็จะไปสมมติเราเกิดมาแล้วก็ตายไปในชาตินี้ไอ้ส่วนเนี้ยนะครับมันก็จะไปอยู่คงอยู่ตลอดมันก็ไปอยู่ไปหาโกสะใหม่อีกนะครับไปหาปัญจโกสะใหม่นะครับที่จริงไปหาแค่4โกสะนะอานันตมยะนี่ยังอยู่นะครับอันนี้ก็คือคำอธิบายที่อาจารย์ได้อธิบายว่านี่คือร่างกายของเราประกอบด้วยแต่ละชั้นเลเยอร์นะครับเหมือนกับผมเปรียบเทียบเองนะเหมือนกับหอมนะครับหอมหัวใหญ่มันหลายชั้นหน่อยนะนี่คือคำอธิบายนะครับไม่ทราบว่าจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นหรือเปล่านะครับไม่ใช่เราแปลอธิบายไปงงกว่าเก่า มีคำถามต่อครับปัญจโกสะมีผลยังไงโดสะทั้ง3ดร. G Yes. one more question. Yep. What is the relation between Panchakosha and three dosha? Okay. Yeah. You see, you have to understand first of all, Panchakosa is regulated by the three dosas. Three dosas is a part of Ayurveda. Okay. So actually there is a relationship, only one relationship that is between Tridosa and the Panchakosa is how the Tridosa, the Vata, Pitta and Kapha, they nourish, they regulate the function of the Panchakosas. Okay, that is the only relationship. But Tridosa has the relationship with three gunas. Three gunas, the quality. Three gunas, yeah. Three gunas. Mm-hmm. Yes, not with Panchakosas. Because three dosas nourishes the Panchakosa. Panchakosa means the entire body, right? From gross to subtle, right? Yes. Three dosas regulate the functions and create the shape and size of the body. So the three dosa means what? Dosa means force, and also when they are imbalanced, dosa means fault. Okay, so 5 elements, earth, water, fire, air and space, create 3 dosas, 3 forces. Earth and water create kapha dosa, which is responsible for all kinds of lubrication, like joint lubrications, all kinds of shape and sizes of the body. Someone is very bulky, big, their kapha is high. Someone is very thin, their kapha is so low. Someone is muscular, medium body, their kapha is on middle path. So earth and water create kapha. Then water and fire create pitta dosa or pitta force, which in character it helps to break down the food particles. When we eat something, it goes to the stomach. The pitta force helps to break down the molecules. It is responsible for transformation. When we eat the food, from food juice, it makes to blood or plasma. From plasma, it makes muscle. From muscle, it makes fat. Fat tissue, it makes bone tissue. Bone tissue, it makes bone marrow tissue. Bone marrow tissue, it makes semen or ovum in lady. So who makes all this? With the help of pitta force. From one part, it transforms to another part. From one tissue, it becomes another tissue, to another tissue, to another tissue. Where air and space, they create Vata dosa, Vata force, which is responsible for all kinds of movements, transportation.
all kind of physical and mental movement. And transportation means when we eat the food, it goes to the stomach with the help of vata movement, transportation. With the help of pitta, it digests. And with the help of vata, it transport to all the part of the body. And then with the help of kapha, which decides how big your muscles will be, how will be your joint lubricate or not. So vata, pitta and kapha regulate the functions of the panchakosa. Okay, nourish the panchakosa. That is the only relationship. Okay. Yeah. ครับอาจารย์ได้อธิบายว่าจริงๆแล้วไอ้โทสะโดสะสามแล้วก็ปัญจโกสะเนี่ยนะครับปัญจโกสะเนี่ยอาจารย์อธิบายบอกว่ามันน่าจะตอนแรกบอกมันเกี่ยวข้องกับคุณะสามนะครับก็คือสัตวะราชัสแล้วก็ตัมมัสเนี่ยที่ได้อธิบายเรื่องอาหารไปเมื่อกี้เนี่ยครับที่อยู่ในคัมภีร์ภควตกีตาซึ่งเป็นเรื่องของความเชื่อฝ่ายโยคะนะครับคำว่าโยคะนี่ที่จริงก็เป็นชื่อของสำนักปฏิบัติสำนักปรัชญาด้วยนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของคุณะสามก็คือสัตวะราชัสแล้วก็ตัมมัสนะครับอันนี้ก็สามารถไปศึกษาได้ในภควตกีตาเลยนะครับส่วนอาจารย์บอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างปัญจโกสะกับสามตรีโดสะเนี่ยคือวาตะปิตะแล้วก็กัปหะเนี่ยนะครับบ้านเราในตำราแพทย์แผนไทยเราเรียกเสมหะแทนอาจารย์กัปหะเนี่ยเราเรียกเสมหะอาจารย์บอกว่าที่มีความสัมพันธ์ที่มีชัดเจนนะครับแล้วก็มีประมาณนั้นเองนะครับก็คือระหว่างปัญจโกสะกับโทตรีโดสะนี่ก็คือมันไอตรีโดสะเนี่ยมันช่วยปัญจโกสะในการให้มันมีการดำเนินไปได้อย่างไรก็คือถ้าวาตะ มันก็มีลักษณะของการเคลื่อนไหวเคลื่อนที่อาจารย์บอกว่ามันช่วยให้ปัญจโกสะนี่มี transportation นะครับมีการส่งนู่นนี่นั่นไปหากันและกันนะครับเช่นอาหารเป็นต้นนะครับแล้วก็อันที่สองก็คือโทสะที่สองก็คือปิตะนี่ก็เป็นลักษณะของธาตุไฟนะครับมีการลักษณะธาตุไฟมันย่อยสลายย่อยอาหารนะครับอาหารที่ย่อยก็จะนำไปสู่โกสะทั้ง5นี่แหละครับปิตะเนี่ยช่วยในการย่อยแล้วก็นำพลังงานไปสู่โกสะนะครับแล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือกัปหะหรือว่าเสมหะเนี่ยความสัมพันธ์กับโกสะทั้งหลายนี่ก็คือพอไม่ว่าจะเป็นวาตะปิตะที่นำอาหารมาแล้วก็มาอยู่ที่กัปหะมันก็จะทำให้มีกล้ามมีเนื้อมีหนังนะครับแล้วก็สิ่งต่างๆมันก็คงอยู่ของมันแบบนั้นอันนี้คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างปัญจโกสะกับตรีโดสะเท่าที่เห็นนะครับอาจารย์ว่าอย่างนั้นเนาะไม่ทราบว่าผมจับใจความแล้วครบไหมครับอาจารย์อุเทนครับครับก็ครบครับก็ขอบคุณค่ะครับพอเข้าใจนะครับค่ะซึ่งโทษทั้ง3เนี่ยก็ไปสัมพันธ์กับธาตุทั้ง5อีกนะครับใช่ครับครับเดี๋ยวมันจะไปกันยาวต่อเชิญท่านอาจารย์ต่อเลยดีกว่านะครับดร.จี Yeah. Next please Yeah. Please go to the slide, sir. Okay. New slide or the same slide? The same slide, please. Okay. This one? Yeah, this one. Please go down further. So I was talking about both. Okay, little more. Okay. Okay, here. Okay, they both understand that attachment to the body-mind complex is the root cause of suffering, and that the ultimate state of health is experienced when we abide in our true nature, which is total peace regardless of state of physical body. Both use cleansing methods for the body, all of which encourage the removal of waste product toxins in their through their natural routes of elimination.
where Ayurveda has Panchakarma, 5 cleansing techniques, or Yoga talk about Shatkarma. Okay. Yeah. So what happens? We in Ayurveda and Yoga both talks about a detox chapter that is called in Ayurveda, it's called Panchakarma, where in 5 different techniques we remove the extra waste products that is within us, inside us, where Yoga say there are 6 techniques or 6 way to purify the body and mind and to establish health. So then question comes, why we are doing every day, going to the toilet, we are doing every day eating good food, we are sleeping well, and why needed? You see, when you buy a new car, what happens? The car company say that even you pour the gasoline, even you are driving in a good road, living in a good city, but you need to come back to the garage, to the service center after 1,000 kilometers, then after 10,000 kilometers, after 20,000. There's a guideline for that. But for us, Yoga and Ayurveda has put that guideline. Those who are studying Yoga and Ayurveda, they understand what is the importance of that. Even we are eating organic, good vegetable and fruits, living in a great house with air conditioner, air purifier, all that. But we are going around, we are moving around. So there is a program must be fixed for that. So Ayurveda and Yoga say you should cleanse yourself. Go to the service center, means doing a Panchakarma or Shatkarma at least every 6 months once. So it will remove out, according to Ayurveda, extra Vata, extra Pitta and extra Kapha, it will help to remove out. According to Yoga, it will remove out all the blockages, stress out of the body. So in one way, your body get remove all the waste. In another way, through these techniques, you rejuvenate. So you remain in health and the life will be longer without any complications or health issue. So according to Ayurveda, you must go for Panchakarma if you can every 6 months. What is Panchakarma? Nasyam, pouring of medicative oils through a different technicians. Virechanam, Bamanam, eliminating of the toxins. Virechanam, purgating the toxins. Vasti, pouring the medicative oil or decoction to the anal root. And Raktamokshanam, bloodletting with the leech the insect or the animals to collect the toxic bloods out from the body. Where Shatkarma in Yoga, it's talk about neti, pouring water, cleaning the head area. Kunjal or Bamanam, again for cleaning the chest area. Drinking warm saline water, doing some movements to purify the GI, gastrointestinal tract, for the abdominal cleansing. Again Basti, for cleansing your rectal area. And Kapalabhati, these techniques of pranayam in Satkarma to purifying the mind. And Trataka, gauging a candle flame or any object or any point to purifying the mind. So these two, Ayurveda Panchakarma, or you need to do Yogic Satkarma. Every 6 months, if you do for few couple of weeks, 2 to 3 weeks every day, it will not only purify, not only remove the waste, but also keep you young, rejuvenate your system, your organs. So you can live without any complications, such as common complications today is joint pain, arthritis, gastritis, acidity, constipation, irritable bowel syndromes, cough, sneezing, high blood pressure, insomnia. These are the very common diseases today. So you'll be out of it. So if you give your family members, especially the youth, train them and give them, they let them practice. So their youth time will be longer.
They can be how remain often? healthy. How Every often? 6 months. Every 6 Every months. 6 months. Yeah. Okay. For wellness point of view, you need to do it every 6 months for 3 weeks. Then you are healthy and happy. So this is the importance of yoga and Ayurveda. So we must eat good food, we should think good, act good, behave good, act good. Along with, we must know how to remove the toxins through the panchakarma and satkarma. Okay. ครับมาถึง ตรงนี้นะครับ ขออภัยนะครับ อาจารย์ท่านให้ความสำคัญกับหัวข้อนี้ท่านได้อธิบายต่อมาถึงเรื่องการทำความสะอาดร่างกายทุก6 เดือนนะครับเมื่อกี้ผมถามว่า วิธีการที่เรียกว่าปัญจกรมะเนี่ยจะให้ทำบ่อยแค่ไหนนะครับก็อาจารย์บอกว่าทำทุก6 เดือนคือวิธีอะไรบ้างครับวิธีทำความสะอาดร่างกายนะครับร่างกายก็คือสรีระเนี่ยก็มีอยู่5 อย่างนะครับซึ่งก็เขาเรียกว่าปัญจกรรมะปัญจกรรมเนี่ยนะครับปัญจกรรมกรรม5 อย่างแต่บางทีก็ทางโยคะก็จะใช้6 อย่างนะครับซัดนะครับก็ซัดกรรมหรือว่ากรรมะซิกthe same or different Yoga satkarm Ayurveda panchkarm, they are different ระหว่างโยคะใช้สัตกรรมก็คือวิธีการ6 อย่างอันนั้นก็พิเศษไปนะครับแต่ว่าของอายุรเวทเนี่ยปัญจกรรมเนี่ยมี5 อย่างมีอะไรบ้างนะครับที่จะทำความสะอาดร่างกายในทุก6 เดือนก็คืออันแรกก็คือทำให้อาเจียนครับวามนะทำยังไงให้อาเจียนhow can we do this the wamana according to Ayurveda or yoga, both are there. Mostly we do with warm saline water. Warm saline water we drink, like 2 to 3 liter we drink and put the finger inside and vomit. Remove out all the people with emotional problem, lot of anger, people with addiction of cigarette or tobaccos. Give them bhavanas for few days, you will see the changes in them. People with lot of emotional problems, give them bhavanas, so the anahata chakra blooms. All the things comes out, blockages open, prana flows good, emotion great. ครับคนที่เป็นคนที่ค่อนข้างจะเจ้าอารมณ์หน่อยนะครับหรือว่าอารมณ์อ่อนไหวนะครับอาจารย์บอกว่าถ้าอยากจะให้หายเนี่ยนะครับหรือว่าดีขึ้นเนี่ยใช้วิธีทำให้อาเจียนนะครับคือว่าล้วงคอให้อ้วกใช้2 นิ้วน้ำอุ่นแล้วก็ล้วงคอผมถามว่าทำยังไงนะอาจารย์บอกใช้นิ้วนี่แหละนะครับนี่คือเขาเรียกว่าวัมมนะนะครับวัมมนะอาจารย์บอกว่าวัมมนะนะครับวัมมนะแปลว่าทำให้อาเจียนแล้วก็อย่างที่2ก็คือวิเรชนาก็คือการทำให้ถ่ายนะครับทำการทานยาระบายนะครับวิเรชนานี่ทานยาระบายก็แน่นอนครับว่าถ้าเราระบายออกมาเนี่ยมันก็ทำให้ร่างกายมันเบาก็ดูว่าร่างกายเราก็จะสะอาดขึ้นนะครับอย่างที่3ก็คือใช้ยาหยอดจมูกนะครับนาซียา How can we do Dr. Jik nasia Nasiam is the Ayurvedic medicative oils. We first head massage with the Ayurvedic technique, then we tell them to inhale herbal steams for a few minutes, and then we'll make them lie down on the bed with the nose exposing to the roof, and we put the medicative oil to their nostrils. So this medicative oil directly go to the sinus to your brain, and it is very good for people with family history of Alzheimer, people with strokes, family history of strokes, lack of memories, migraine, sinusitis. So if anyone having in family tumor, brain tumor, they should do all that. So they will protect, they will never have such problems in their life. Nasyam is the root, is the basic practice to cleanse and rejuvenate your brain cells. ครับอาจารย์ผมถามอาจารย์ว่าไอ้นาซียาที่หยอดจมูกนี่หยอดยังไงแล้วก็หยอดไปทำไมนะครับก็อาจารย์บอกว่าเราจะให้คนที่เขาต้องการทำวิธีเนี้ย
เราจะต้องมีการนวดหน้าให้สบายๆผ่อนคลายแล้วก็ให้นอนหงายให้หงายขึ้นแล้วก็เอายาหยอดนะครับก็คงเป็นยาอายุรเวทของอาจารย์นะครับ เราไปหายามาหยอดเองน่าจะไม่ได้นะฮะไม่ได้นะแล้วก็การหยอดนี่ทำให้มีผลก็คือว่าคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์นะครับที่มีผลต่อสมองเนี่ยทั้งสมองทั้งความจำอะไรเนี่ยจะดีขึ้นแล้วก็คนที่มีโรคเกี่ยวข้องกับทางด้านนี้แหละครับเกี่ยวกับสมองเกี่ยวกับอัลไซเมอร์ไม่ได้หมดเป็นสโตรกนะครับเป็นโรคหลอดเลือดที่มันโป่งพองเนี่ยครับอันนี้ได้หมดเลยนะครับนี่ก็คืออย่างที่3นะครับและอย่างที่4คือบัสติอันนี้ก็คือการสวนทวารนะครับenema is called enema yeah decoction or medicative oil or decoction herbal decoctions to induce to the anus through enema อันนี้คือการสวนทวารขึ้นมานะครับบางเราจะเห็นว่าของบ้านเราก็เคยมีช่วงหนึ่งไม่รู้ปัจจุบันยังนิยมอยู่เป็นสวนทวารด้วยกาแฟนะครับเป็นสูตรดีท็อกนะครับที่ใช้สูตรดีท็อกนะครับแต่ว่าสวนแล้วก็ไม่ได้เอามาดื่มนะครับอาจารย์ครับมันคนละเรื่องกันนะครับครับคนละเรื่องนะครับที่นี่พูดถึงบัสตินะครับแล้วก็อันสุดท้ายคือรัชตโมกษะอันนี้คือการดูดเลือดออกนะครับการปล่อยเลือดลักตะครับลักตะโมกษะลักตะนี่คือเลือดโมกษะคือการปล่อยให้มันเลือดออกแต่ว่าไม่ใช่ว่าเอามีดมาเฉือนแล้วก็ให้เลือดไหลนะครับวิธีการเท่าที่ผมฟังอาจารย์เขาบอกว่าอาจารย์ใช้ลีชใช้ปริง animal yeah we stick to the skin so it has the intelligence to remove the toxins out of the blood yes ครับอันนี้ก็เป็นการวิธีรักตโมกษะคือการดูดเลือดออกมาซึ่งท่านที่อาจจะเคยเห็นเทพทันวันตริถือมันมีท่านมี4 มือนะครับท่านจะถือหม้อยาถืออาวุธนู่นนี่นั่นแต่มือหนึ่งนี่สำคัญคือถือปริงตัวหนึ่งนะครับนั่นคือวิธีการรักตโมกษะปริงทะเลหรือเปล่าครับตัวใหญ่จังน่าจะปริงทะเลนะครับแต่หรือไม่ก็มันกินเลือดจนอิ่มแล้วนะครับตอนแรกมันยังไม่ได้กินมันตัวเล็กแต่ถ้ากินแล้วมันจะตัวใหญ่ขอเพิ่มเติมสักนิดนึงนะครับแผนไทยก็มีนะครับเรียกว่าแผนปริงนะครับวิธีการไม่รู้ว่าจะเหมือนกันหรือเปล่านะครับคือการที่เราจะให้ปริงดูดเลือดตรงไหนนี่คงจะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของผู้ชำนาญการทางแพทย์แผนไทยเขาก็จะใช้กะลามะพร้าวเจาะรูนะฮะแล้วก็ไปไว้ตรงที่ต้องการให้ปริงดูดเลือดแล้วก็ปริงมันก็จะค่อยๆคลานไปออกตรงรูกะลามะพร้าวแล้วก็ทานเลือดตรงนั้นนะครับครับyes Dr. G Yeah. In Thai traditional medicine, we use the กะลามะพร้าวเนี่ย How can we use the leash in Ayurveda? How can you use the leash to suck the blood? We keep the leash and on the especially on the legs part or if there is any eczema or any scabbage or any skin problem, we put the leech stick to there. If not even, sometimes we put especially on the lower part of the leg. And leech has that intelligence to remove the toxins from the blood. Yeah, it has that intelligence. It happens. Yeah. I see. ครับผมถามอาจารย์ว่าจะเอาปิงไปกัดตรงไหนนะครับอาจารย์บอกว่าจะส่วนล่างนะโลวพาร์ทที่ขามันจะมีเส้นเลือดมีอะไรอยู่นะครับหมอก็จะดูนะครับแต่ของไทยอย่างที่อาจารย์เทียนบอกนะครับว่าจะใช้กะลามะพร้าวเนาะมันมีรูอยู่ก็ให้ปิงเรากำหนดหมายเอารูมะพร้าวมาตรงกับที่จะให้จุดดูดเลือดปิงมันก็ออกทางรูมะพร้าวนะฮะมันก็ฉลาดนะครับไม่ดูดกะลามะพร้าวนะครับมันดูดเลือดเราครับอันนี้ก็ one more question from the Facebook Live how many meals shall we have per day?
You should Meals. have meals. You should have at least You three should have meals. at least 3 meals for a common human being. 3 meals per day. The recommended meal. Yeah. meals. Breakfast, Breakfast, lunch. Breakfast you should have it by 8 a.m. Dinner in between 10 to 12. Sorry, lunch in between 10 to 12 and dinner in between 5 to 7. Yes. And quantity? You should eat half of the stomach. It's the best. Half of the stomach. So 2 parts of your stomach. If you divide the stomach into 4 parts, 2 parts are food, 1 part is water, and 1 part is air and space. That mixture give you the perfect amount of energy. When you eat, you don't feel immediate sleepy. Rather, you feel light. Yeah. Okay. That combination. But sometime from treatment point of view, we change according to the body type, the body constituents. Okay. Yeah. ครับอาจารย์บอกว่าจะกินวันละกี่มื้อนี่ก็ปกติก็3 มื้อนะครับแต่ว่าก็ทานไม่มากนะครับสมมุติว่าเราแบ่งท้องหรือว่ากระเพาะเราเนี่ยเป็น4 ส่วนนะครับถ้าทานอาหารหนักก็แค่2 ส่วนแล้วก็อีก1 ส่วนก็เป็นน้ำแล้วก็อีก1 ส่วนก็ปล่อยให้ว่างนะครับแต่ว่าปกติเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะว่างกันนะเพราะว่าทานลงไปมันก็ผสมกันแต่ให้รู้สึกว่าไม่อึดอัดจนเกินไปนะครับถ้าทานแล้วอิ่มมากมันจะง่วงครับอาจารย์บอกอย่างนั้นนะครับแต่ว่าถ้าใครจะทาน2 มื้อแล้วก็ร่างกายดีก็ทานได้เลยนะครับจริงๆแล้วในหลักของพุทธศาสนาเนี่ยที่ห้ามพระฉันมื้อเย็นเนี่ยก็จริงๆพระนี่ฉันมื้อเย็นนี่ก็เหมาะสำหรับพระที่สูงวัยกลางคนแล้วก็มาถึงสูงวัยนะครับแต่ตอนหนุ่มๆตอนเป็นเนรนี่ก็อาจจะเป็นข้อยกเว้นนะครับท่านคือพระพุทธเจ้านี่ท่านบวชตอนอายุเกือบ30นะครับ29นะเพราะนั้นวิถีชีวิตเนี่ยผมว่าน่าจะเริ่มต้นจากตรงนั้นแหละแต่ว่าการที่เราจะเรียนแบบพระโดยที่ไม่ทานอาหารมื้อเย็นนะครับโดยอายุเราก็วัยกลางคนขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาบอกว่าการย่อยอาหารเนี่ยมันจะหยุดตอนอายุประมาณ32-34นี่แหละครับเพราะนั้นถ้าหลังช่วงนั้นแล้วถ้าไม่ทานอาหารเย็นมื้อเย็นได้นี่ก็จะสุขภาพก็จะดีครับจะดีอันนี้นี่เป็นส่วนหนึ่งนะไม่ใช่ว่าพอไม่ทานอาหารมื้อเย็นแล้วจะไม่เป็นอะไรเลยนะครับมันก็มีอีกหลายอย่างที่เป็นปัจจัยนะครับครับผมมีองค์ประกอบหลายส่วนนะครับครับผมมีคำถามว่าการสวนทวารกับการให้ถ่ายต่างกันยังไงwhat is the difference between basti and เมื่อกี้อะไรนะฮะการให้ถ่ายนี่วิเรชนะand basti what is different Okay, Virachanam practice we give mostly to remove the extra accumulation of pitta to balance the pitta force. For Vasti, inducing of medicative oil or decoction helpful to remove the extra airs or vata, the vata force. And then what do you use for this? The herb or the oil? We make a decoction from different herbs. Decoction is a process where we boil with the water, and when the water goes to 1/4, we remove out the herbs and take that essence and we induce it. That's called decoction treatment. Okay, and then we have oily, warm oil, preparatory oil. We also induce for different purposes. It could be niruha or anuvasana, oily or decoction. Yeah. ครับอาจารย์ก็บอกว่าไอการสวนทวารกับการทำให้ถ่ายนี่ก็อาจารย์บอกว่าใช้จริงๆการทำให้ถ่ายนี่ก็จะใช้ยาเนาะใช้ยาถ่ายทานนะครับโดยวิธีการรู้สึกว่าจะdecoction นี่คืออะไรนะอาจารย์คำแปลนะครับเดี๋ยวขออภัยนะครับบางทีมันเป็นศัพท์เฉพาะเทคนิคผมก็อาจจะแปลไม่ถูกนะครับเดี๋ยวผมจะลองถามอาจารย์อีกทีนะครับส่วนการสวนทวารเนี่ยอาจารย์บอกว่าก็ใช้น้ำมันนะ detoxification นะครับใช้น้ำมันบ้านเราที่ผมบอกว่าใช้กาแฟนะก็เวลาสวนมันก็ต้องใช้บีบเข้าไปแล้วก็ให้ร่างกายมันเกิดการโดยเฉพาะทวารหนักมันบีบรัดออกมาก็จะถ่ายออกมานะครับนี่ก็คือวิธีการสวนทวารกับการทำให้ถ่ายนะครับ
Yeah. โอเคครับ มีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับ Yes Dr. G Yeah, Yeah please we go still down have for around 10 minutes more okay. Please go down. Okay, here. Stop here, please. Yeah. Yeah So can you go a little more up, Ajan? Okay ส่งกันหน่อยนะ What No, more up. อ่าขึ้นส่งหน่อย Pitta Kapha and Vata Pitta Kapha meditation according to your dosa and Okay. Ayurveda. Yeah. This is I want to discuss. This one is better. Okay. Okay Yeah, because you have 10 minutes left. Hmm. So according to Ayurveda, the spiritual paths and their meditation techniques can be practiced by anyone regardless of their prakriti, means body constitutions, since their birth. That is called prakriti. This list is only intended to give an idea on how dosa can support to influence your spiritual practice. Many traditions of yoga blend various aspects of the path listed here. So Vata kind of people practice of Kriya Yoga or Ashtanga Yoga and other structured techniques help to keep Vata stabilized. Pitta, how to control the Pitta through the practice of Jnana Yoga, Vedanta, means reading scriptures, discussion, argument, okay, to find the truth, the vichara of Atma, self-study. So it will helpful to balance the Pitta, where Kapha, practicing a Bhakti Yoga, is natural for the Kapha type to become theirs, often loving and devotional in nature. So Vata type must practice more Kriya Yoga, Ashtanga Yoga, or Pitta kind of personality should practice Jnana or Vedanta, where Kapha Prakriti people should practice more Bhakti Yoga. Please go down more. Please go down, Ajan. Yeah, okay. So Ayurvedic and yogic diets. Ayurveda is more concerned with food being constitutionally balanced, while yoga promotes a diet that is, I already told you, sattvic, light and pure, the first grade. A combination of both aspects is the best choice for the yogi or anyone wanting to make a real progress on the path of spirituality or to know who he is. According to Ayurveda, the diet, according to dosa, primarily vegetarian, meat is used as medicine mainly for extreme deficiencies. Primarily cooked raw food or in moderation, especially for Vata type. Okay. Containing 6 tests means you should eat all kind of food. All test food means sweet, sour, salty, pungent, bitter, and astringent. All 6 test kind of food. If you say, oh, I don't like bitter, I don't like astringent, no, you have to eat even little bit. You should consume. Just oh, I like only sweet. I like only sour. Oh, I don't like salty. No. All 6 test kind of food must be in your meal, must be in your plate. So that will help. That helps to make your dosa balance. Okay, your prakriti stable. Okay. Then yogic diet says sattvic, as I told you, vegetarian food, light cooked food, fresh cooked food, milk. You have like sattvic food also, like dry fruits. All there, they have more prana. So when you consume this, you will feel lively, light, and more motivation, less sickness. So you'll feel good. Easy to digest, simple meals to limit desire, both cooked and raw. Foods recommended in Hatha Yoga Pradipika
the book yogi, one of the yoga book consists of rejuvenating substances such as wheat, whole grain, etc. Okay, with basmati corn, raw milk, raw sugar, butter, ghee, honey, dry food, etc. Fruits, roots, nuts, avoiding excessive hot, sour, salty, fermented. Should not consume or avoid. Tamasika food should be out of the plate. All the fast food, overnight cooked food, heavy foods, creamy foods, red meats, all should be out of your plate. Okay. So if you consume sattvic food, according to yoga or Ayurveda, according to Ayurveda, Prakriti, body constitutional best food, then your body energy is balanced. Then after every 6 months, you must perform a cleansing techniques either from yoga or from Ayurveda. Why I say from yoga? Because yogic practices of Sat Karma doesn't need your money, it need your time. Means it needs your time, means you have to do at home. You learn and experience and then practice by home. So you no need to spend money on that. But if you are, oh no, I want to go to a resort and stay, then you have to travel to the Ayurveda resorts of India or somewhere else, stay there, spend more money, and then. Dr. What is the Satkarma for yoga practice? Yoga practice like neti, pouring water every day, you can do at home. Drinking warm water and vomiting, you can do at home. Drinking warm water and doing some yogic practice. So it will clear your intestine and everything go out. Even the aqua water pass through, cleansing your entire abdominal area, removing all the toxins, balancing your pitta. You can do by yourself. Yeah, in Mahidol we teach our students, they all do. In our university, they do. We train them. So all the Satkarmas, they do it. Okay. ผมได้ถามอาจารย์ว่าสัตกรรมะของโยคะนี่จะทำได้ยังไงนะอาจารย์บอกว่าทำด้วยตัวเองได้เลยนะครับมีการสอนด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอายุรเวดะอายุรเวดิกปัญจกรรมะนี่ไม่ทำเองไม่ได้นะครับต้องไปให้ผู้เชี่ยวชาญช่วยนะอาจารย์บอกว่าโยคะนี่ไม่มีเงินก็ทำได้แต่อายุรเวดะนี่ไม่มีเงินทำไม่ได้นะครับผม Yes. So in Ayurveda you have to spend money because it need today the herbs are very very rare and the preparation is required time and lot of effort because for Panchakarma we have therapies who can give you the treatments and it's very expensive nowadays. Where Satkarma you practice, you learn and practice and do it at home. It just need your effort and time. Where Panchakarma of Ayurveda, it is more soothing, like spa kind of things. So like more, relaxing, but you have to spend a lot of money for that. Okay. But if you do every 6 months, either Panchakarma or yoga, Panchakarma of Ayurveda or Satkarma of yoga, then it will helpful to eradicate all the toxins and rejuvenate the system. So you physically, mentally, emotionally, you are more content, more balanced, more happy, and life is more sustainable. Okay. Yeah. Thank you for your. I think this is the last slide. I will. Translate into Thai, and then we have one more question for you. ครับอาจารย์ก็อธิบายถึงเรื่องของอายุรเวทกับโยคะนะครับโดยเฉพาะเมื่อกี้เนี่ยเรื่องวาตะปิตตกปะซึ่งเราก็ได้พูดกันแล้วแหละนะครับแล้วก็เรื่องสัตวิกฟูดแล้วก็ราชสิกแล้วก็ตามสิกอันนี้ก็ผมก็ได้อธิบายไปแล้วแต่ว่าหัวข้อเมื่อกี้ที่อาจารย์พูดถึงก็คืออายุรเวดิกไดเอทนะครับก็คือการทำไดเอทเนี่ยครับภาษาไทยเรียกอะไรนะครับการลดน้ำหนักนะฮะการลดน้ำหนักก็ทำหลักอายุรเวทนี่ก็จะว่าไปแล้วก็ต้องดูเรื่องโทสะด้วยนะครับโทสะเนี่ยครับ3เนี่ยของใครมีอย่างไรบ้างนะครับแล้วก็โดยปกตินะเบื้องต้นก็จะให้ทานมังสวิรัตินะครับทานผักนะครับแล้วก็ทานเนื้อทานอะไรนี่เป็นยานะครับแล้วก็จะทานอาหารที่ปรุงสุกนะครับแต่ว่าก็จะทานอาหารที่สดบ้างนะครับเป็นบางส่วนนะครับพอประมาณครับเพื่อเสริมวาตะ
นะครับสำหรับคนที่มีโทสะก็คือมีวาตะเยอะก็จะเสริมด้วย raw food นะครับอาหารที่ไม่ได้ปรุงสุกนะครับแล้วก็containing six taste นะครับต้องทานอาหารในครบ6 รสนะครับมีอะไรครับเปรี้ยวหวานเค็มมาแล้วก็เผ็ดแล้วก็ขมฝาดนะครับเปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดแล้วก็ขมฝาดนะครับอาจารย์บอกว่าบางทีไม่ชอบขมไม่ชอบฝาดนี่ก็ต้องทนทานนะครับ หมายถึงว่าต้องเป็นคนทนทานนะครับนะครับก็อดทนที่จะทานให้มันครบลดทั้ง6นะครับส่วนการลดน้ำหนักแบบโยคะนี่ก็ให้เป็นทานอาหารประเภทสัตวิกนะครับอาหารที่เป็นสัตวะนี่ก็เป็นอาหารที่ไม่กลางๆนะครับอาหารจืดก็แล้วกันนะครับไม่ให้พลังงานมากแล้วก็ไม่ทำให้มันมีอะไรนะมันทำให้ร้อนอย่างเช่นพวกไวน์พวกบรันดีพวกแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็อาหารที่ย่อยง่าย easy to digest นะครับแล้วก็เป็นอาหารที่ง่าย simple meals นะครับเพื่อที่จะจำกัดความอยากของเรานะครับจำกัดอาหารแล้วก็ทานได้ทั้งอาหารประเภทที่ปรุงสุกแล้วก็อาหารที่ยังไม่ได้ปรุงนะครับอาหารสดนะครับถ้าเป็นมาม่าก็ได้ทั้งต้มแล้วก็ได้ทั้งกินดิบนะครับผมแต่ว่าไม่แนะนำนะครับอันนี้เพราะว่าไม่ได้อยู่อาหารสัตว์ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้นะครับfood recommend นะครับสำหรับคนที่อาหารที่แนะนำสำหรับคนที่ทำโยคะแล้วก็โดยเฉพาะในคัมภีร์หัตถโยคะประดีปิกาเนี่ยเป็นชื่อคัมภีร์นะครับก็บอกว่าจะมีอาหารที่ทำให้อ่อนวัยนะครับ rejuvenating substance นะครับเช่นwheat นะครับก็พวกพืชผักธัญญาหารนะครับ whole grain นะครับพืชผักธัญญาหารทั้งหลายข้าวบาสมาตินะครับข้าวโพดนะครับนมสดนะครับน้ำตาลที่ไม่ได้ขัดสีนะครับแล้วก็เนยขี้น้ำผึ้งนะครับขิงแห้งนะครับถั่วมุงถั่วใหญ่ๆนะครับถั่วมุงดานมุงบินเนี่ยนะครับแล้วก็น้ำสะอาดนะครับน้ำบริสุทธิ์แล้วก็พวกผลไม้บรรดาพืชที่มีหัวนะครับถั่วแล้วก็จะให้พยายามที่จะไม่ทานของร้อนแล้วก็ของเปรี้ยวของเย็นไม่ใช่เย็นสิแต่กับซอสที่ของเค็มนะครับของหมักนะครับหมักดองแล้วก็ของแล้วก็นะครับฟรายฟู้ดนะครับแล้วก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงอาหารที่เป็นตามสิกอย่างที่บอกนะครับเป็นอาหารกินแล้วทำให้ร่างกายมันอ้วนท้วนสมบูรณ์มันหนักนะครับขี้เกียจเช่นพวกเนื้อรวมทั้งโอเนียนนะครับก็หอมหัวใหญ่นะครับกาลิกกระเทียมแล้วก็เห็ดด้วยนะครับอันนี้ก็แปลกดีนะครับบางทีบางคนบอกว่าโอ้ยทานเห็ดนี่แหละทำให้ลดน้ำหนักแต่ว่าจริงๆเห็ดนี่ถือว่าเป็นตามสิกฟู้ดนะครับครับนี่คือที่อาจารย์ได้อธิบายมาแล้วก็เราก็ได้เสวนากันมาจริงๆผมก็อยากให้ทุกท่านถามแต่ว่าก็ถามมาได้นะครับอาจารย์ก็ตอบครับแต่ว่าในห้องเสวนาเราเนี่ยไม่ค่อยได้มีท่านใดได้ถามมากับอาจารย์โดยตรงแต่ผมก็ถือโอกาสถามแทนกันแล้วกันนะครับมีคำถามก็คือว่าthe last question maybe Dr. G how can we clear stool every day what is the method to make us clear our stool every day if someone is not having proper bowel movements first of all you have to prepare yourself means you have to make a habit of sitting in the toilet for 20 to 30 minutes how drinking plenty of water every day at least 2.5 to 3 liters of water means 10 to 12 glasses of water. We almost remain awake for 16 to 18 hours, right? Every 1.5 hours, you drink room temperature water or warm water. Remember, this is very important. Number one, avoid drinking of cold water, ice water. Must stop. Must go for
light exercise or walk. After eating, you must not rest. You should walk at least 10 to 15 minutes. Okay. Light exercise, body movements. Okay. You have to give up sedentary lifestyle. Yeah. Another thing is you have to consume more fiber food, vegetables, rather lot of red meats, fermented food. You should give up that once. You should not consume that. Eat more vegetable, more fruits, light exercise, warm water or room temperature water, at least 2.5 to 3 liters of water. And morning, try to wake up before 6 and sit in the toilet at least 20 to 30 minutes and focus on your stomach and imagine the feces going out of your body from your anus. You focus your mind on the body and imagine, and it will practice, everyday practice. Even it's not coming out, doesn't matter. But you have to sit in the toilet. When you sit, before going to the toilet also, when you wake up, drink 2 glasses of water and go to the toilet and sit 20 to 30 minutes. Even the day 1 not come out, doesn't matter. Day 2 doesn't matter. Day 3. But when you make the habit, it will come out slowly. So it is the mind that influences the body. So you see, sometime we need to catch the flight morning 5 o'clock. So we put the alarm 2 o'clock. We sleep 9 o'clock. You will see before 2 o'clock, 1 minute before we wake up, right? It happens, right? Even we sleep, but our inner consciousness remain awake. So the consciousness goes with the bio clock too. Even we are not aware of it. Okay. So you must create the habit, train the mind. So mind influence on the body and body itself also, the inner part of the body, inner conscious part of the body, force the feces to go away unless you put some effort. Yeah. As I explain you, light exercise, room temperature or warm water, 10 to 12 glasses, 2.5 to 3 liters of water every day consume. Third, give up red meat, heavy food, creamy food, fast food, blah, blah, blah. All the tamasic food out from your plate. Eat half stomach. After eating, walk 10 to 15 minutes. And one more thing, go early bed, 9 to 10 in between, wake up before 6, go drink 2 glasses of water, go to the toilet. Make the habit to sit in the toilet 20 to 30 minutes. You will see it may take 3 days, it may take 10 days or 15 days, but at the end, you are the winner. The feces come out. One time will come when it will force you, hey, wake up, morning, go to the toilet, let me come out first. So you have to create that atmosphere to keep yourself healthy and happy. Yeah. ครับอาจารย์เมื่อกี้อาจารย์ว่ายังไงบ้างนะครับ เมื่อกี้ผมกำลังพยายามแชร์นะอาจารย์บอกว่าสรุปว่ายังไงครับอธิบายนะครับว่าวิธีการสร้างสุขลักษณะให้เกิดการขับถ่ายในช่วงเวลาเช้าเนี่ยนะครับคือต้องพยายามฝึกนิสัยนะครับก็ตื่นเช้ามาดื่มน้ำอุ่นนะครับ1-2 แก้วในขณะที่ท้องว่างนะครับแล้วก็เอ็กซ์ไซส์เล็กน้อยนะครับแล้วก็พยายามนั่งในห้องน้ำสัก20 นาทีนะครับ20-30 นาทีนะครับแล้วก็พยายามใช้จิตนะครับเพ่งพินิจพยายามที่จะไม่ได้ถึงกับเบ่งอะไรอย่างนั้นเลยนะครับก็เหมือนกับพยายามที่จะขับถ่ายเบาๆนะครับแล้วก็พยายามที่จะวันแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ประสบผลสำเร็จก็ไม่เป็นไรนะครับวันที่ 2 วันที่ 3นะครับเราต้องพยายามสร้างระบบให้กับร่างกายนะครับร่างกายเราก็ปรับแล้วก็จะรับรู้ได้ว่าสมควรที่จะขับถ่ายในช่วงเช้านะอะไรอย่างนี้นะครับ
แล้วท่านก็อธิบายว่าร่างกายเราเนี่ยมันก็เหมือนกับมันมีนาฬิกาชีวิตนะครับมีลักษณะที่เป็นออโตเมติกอยู่นะครับบางครั้งบางทีเราจำเป็นจะต้องตื่นเช้านะครับถ้าเรามีการฝึกที่ดีๆนะครับเราก็อาจจะสมมุติว่าเรามีบิน6 โมงเช้านะครับพอก่อนที่นาฬิกาปลุกที่จะปลุกด้วยซ้ำนะครับเราก็สามารถที่จะตื่นได้ทันเวลานะครับเพราะฉะนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับเราก็สามารถสร้างสุขนิสัยให้กับร่างกายเราได้ด้วยการกระตุ้นเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยอย่างที่บอกนะครับว่าดื่มน้ำอุ่นนะครับออกกำลังกายเล็กน้อยแล้วก็เข้าห้องน้ำประมาณ20 ถึง 30 นาทีนะครับก็เป็นเทคนิคที่อาจารย์ได้แนะนำนะครับอาหารก็มีส่วนนะครับก็ทานอาหารที่มีกากใยเยอะๆนะครับแล้วก็ละเว้นอาหารที่อย่างที่บอกนะครับก็คือที่มันจะไปเพิ่มตมัสหรือว่าที่มันที่พวกจังก์ฟู้ดพวกอะไรพวกนี้นะครับก็พยายามงดเว้นนะครับครับผมครับผมก็ขอบคุณมากนะครับอาจารย์เกณฑ์นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นคำถามท้ายแล้วนะครับที่เราจะพูดคุยกันแล้วก็คิดว่าหวังว่าทุกท่านที่ฟังเรื่องอายุรเวทในวันนี้นะครับจริงๆก็หัวข้อคือเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตไทยยิ่งก็เกี่ยวข้องจริงๆนะครับเพราะว่าทุกคนก็สามารถนำไปปฏิบัติได้แต่ว่าอาจารย์ก็พูดในลักษณะที่เป็นอายุรเวทที่เป็นคอนเซปต์สากลนะครับทั่วๆไปแล้วก็จากการปฏิบัติจากการศึกษาแล้วก็ลงมือปฏิบัติของท่านอาจารย์เองนะครับเราก็คงคิดว่าวันนี้น่าจะเวลาน่าจะได้ประมาณนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่เข้ามาร่วมในรายการนะครับอาจารย์ดร.อุเทนอาจารย์ดร.กังวลนะครับแล้วก็เป็น thank you to professor หน่อยไหมครับครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวขอบคุณอาจารย์ professor ดร.ทีหลังนะครับนะ now we come to the end of the program Dr. G. Okay, sir. Thank you. Yeah, I on behalf of the Sanskrit Study Center and the Department of Oriental Languages, I would like to say thanks to you, Dr. Adrish Brahmadatta, for give us the opportunity and your valuable time to join us with this program. And I hope you are fine there, and we will meet again in Thailand. Okay. Sure, sir. And we also hope to have you as the guest speaker in the next program about the yoga and Ayurveda again. Thank you very much, Dr. G. Thank you so much อาจารย์ขอบคุณครับสวัสดีครับนามัสเตครับก็ผมก็ขอบคุณอาจารย์แล้วก็ผู้บรรยายไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็ทุกท่านนะครับมีคำถามหรือว่ามีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมผมต้องขอทุกท่านอีกนิดนึงนะครับพอดีเราจะมีแบบประเมินแต่ว่าเดี๋ยวผมจะส่งให้ทางกลุ่มเนื่องจากมีกลุ่มเราแล้วก็ผมก็จะส่งไปทาง Facebook ของศูนย์สังเกตศึกษาเพื่อให้ทุกท่านที่ได้เข้าร่วมฟังแล้วก็ได้ไปทำแบบประเมินให้พวกเราสักนิดหนึ่งนะครับหลังจากโครงการนี้เราจัดมา4 ครั้งตั้งแต่วันที่17 กุมภาพันธ์นะครับวันที่17 19 24แล้วก็26นะครับก็ถือว่าเป็นโครงการที่ให้ความรู้เกี่ยวกับอายุรเวทนะครับเป็นส่วนหนึ่งของทีมที่ชื่อว่าภารัตวิศวกุรุภารัตนะครับอินเดียผู้เป็นครูของโลกผู้เป็นครูแห่งโลกซึ่งรัฐบาลอินเดียโดยกระทรวงวัฒนธรรมอินเดียได้ให้การสนับสนุนการจัดครั้งนี้ก็ต้องขอบคุณรัฐบาลอินเดียด้วยนะครับในฐานะที่เป็นผู้มอบโอกาสดีๆให้กับภาควิชาและก็กับศูนย์สังเกตศึกษาแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้านะครับทุกท่านที่เข้ามาร่วมรายการนี้ก็จะติดตามให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมกับกิจกรรมดีๆของภาควิชาภาษาหนอกและศูนย์สังเกตศึกษาอีกเช่นเคยนะครับเราจะมีกิจกรรมเช่นนี้อยู่เรื่อยๆนะครับก็ให้ทุกท่านติดตาม Facebook ของศูนย์สังเกตศึกษาด้วยนะครับอาจารย์อุเทนอาจารย์กังวลครับมีอะไรจะพูดคุยสักเล็กน้อยนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น
ส่วนหนึ่งนะครับในการที่จะเฉลิมฉลอง 75 ปีความสัมพันธ์ไทยอินเดียนะครับอัสดิกาอมฤตมโหสถนะครับซึ่งก็คงจะมีกิจกรรมต่างๆอีกเพิ่มขึ้นมาอีกเรื่อยๆนะครับทีนี้เราก็มีกลุ่มไลน์กันแล้วนะครับสำหรับท่านที่สนใจเกี่ยวกับอายุรเวทแล้วก็ทางด้านโยคะเนี่ยนะครับมีคำถามอะไรหรือว่ามีข้อมูลอะไรสงสัยนะครับก็สอบถามมาในไลน์ได้นะครับอันไหนเราตอบไม่ได้เราก็จะรบกวนโปรเฟสเซอร์นะครับที่จะมาช่วยเรานะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มการเรียนรู้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทางศูนย์เศรษฐกิจแล้วก็ผู้เข้าร่วมรับฟังทุกท่านด้วยครับครับผมครับก็ขอบคุณมากนะครับแล้วก็หวังว่าโอกาสหน้านะครับเราจะได้พบกันอีกสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขในวันหยุดวันเสาร์นะครับวันพรุ่งนี้เราก็เป็นวันอาทิตย์วันหยุดสบายๆนะครับแต่ว่าเราก็ยังจะมาพบกันอีกเรื่อยๆสำหรับรายการทางศูนย์เศรษฐกิจเสือได้จัดครับโครงการนี้ก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับดรจี thank you Thank you, sir. สวัสดีค่ะ Recording